of preventable cancer. MPs are hearing submissions at a select committee considering the sale and supply of alcohol amendment bill. It would make licences easier to obtain, reducing local influence alcohol decisions and increasing availability. Society advocacy head Rachel Newman says there's no safe limit for alcohol regarding cancer risk. When you look at our health system, it is already under significant strain in dealing with the current 30,000 cases. The total number of public servants has increased in the past year. Public Service Commission data shows there were 64,535 staff as of March. Here's senior political reporter Azaria Howe. Latest numbers show a year-to-date increase of 3% since June 2025. There were 65,699 staff in December 2023, the highest point. Corrections has the most staff now as the government's made an effort to reduce backroom staff and boost frontline offerings. Progress at Christchurch's Bromley wastewater treatment plant. A milestone, 4 of 8 aerators have been installed on the oxidation ponds. Fire damaged the plant in 2021 with continued complaints of foul odours which resurged in the thousands this year. In April, councillors approved increasing aeration with the remaining units due by the end of this week. The community will be updated in a public meeting on Wednesday. Tens of thousands of KiwiSaver members are at risk of missing out on the government's full contribution this financial year. The Crown tips in 25 cents for every dollar a member contributes, as long as they've saved about $1,000. The cut-off date to receive the maximum $260 contribution is by the end of the month. Lachlan Rennie has more. ANZ says at the start of June, more than 53% of its eligible customers had already contributed enough to receive the full amount. Funds Management General Manager Sean August says every year they typically see a lift in contributions in the final weeks before the deadline. And that's news. To sport, and New Zealand Rugby has revealed any plan to keep Moana Pacifica alive will need to be signed off by the end of the month. The Herald reports the Samoan and Tongan governments have held talks with the New Zealand Ministry of Freight Affairs and Trade about reallocating existing aid into support for the franchise, with the expectation of 4 Super Rugby matches being held in the islands. NZR boss Steve Lancaster says the clock is ticking for any rescue package to be signed off. We don't want to see a repeat of where we're at now, so we want to have absolute confidence that anyone that picks up the licence to operate that team is able to do so sustainably. Foundation striker Guillermo Mai is leaving Auckland FC after 2 seasons. On the flip side, the Wellington Phoenix women have re-signed Football Ferns goalkeeper Victoria Essen. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa. Na taina a o e o poina u I le siva a o ta feliuliwa I le musika manaya o le alofa ua a mataina pe e te mawhai sa sisiva pea avea o e maupanga I po umalava masafa amasani a ota veo ai avea pea o e maupanga I aso umalo uolanga manaya a ota ulima masisiva a o te patu ma o manatu natu e fia vea pea oe moa u pe e se mawhai ea
sisiva pea avea oe maupanga I po umalava matafa amasani a ota veo ai avea pea oe maupanga I asa umalo uolanga I'll always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment as I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I ever need. Beete mawhaia ona ta sisiva pea avea oe maupanga I po umalava matafa amasani a ota veo ai avea pea oe maupanga I asa umalo uolanga Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? E tasi o le alofa ma te momohi A o le onga te tonu lo fatu Wana o oi O lo manongi o te mana maina ya soma A o folinga e tu mau mai pea i o uluma A o lea ua e tu ua o Oia we tu ia no fatu Wa o le ma o tinoa Lo ua lo fale na wa e loa E tasi ai a fe Oe o le auro Lo tai mane La upele Sa unsese Ia la foane
Wasau tualashi o uma faufauna la upele aneiano o la bolonga olea we tu o oia we tu ia no fatu wa ole ma o tinoa no lo fale na wa eiloa Tasi ai afe o le auro lo taimane la upele so usese ya la foane va amoe moe nga tu fa atapo La manonge ole alofa asoilo uola Te umawi o ulima masapa sapai Se pese mali eusu e fia olea we tu oia we tu ia no fatu Waole ma o tinoa no lo fale na wa eiloa E tasi ai afe o le auro lo taimane la upele so usese ya la foane Faina oe Wai umea watini lo na taunonga O ani alofa o totoe ilo uloto Uale toe au ngai upulele atua poto Awa olea wae tu uao Oia we tu ia lo fatu Waole ma o tinoa No lo fale na wa eiloa E tasi ai afe Oia le auro lo taimane La upele so usese ya la foane Samoa, kasilima ivokuru amo. Ole tembele wala wanchi radio Samoa le vai ngolea wole le was fulu male fa male afa midu tu tene le July lua le dia wole le so for wale so se fulu male lua le di fo imasino yuni lua fel wono e pe o le ta tu wole le lo fa male ngale yo le tua fa mal wan we winga le ta le di vai ngolea so au fe ga ye fo ile tu manga wenga tu te me faiva lo filima e langa tu leo le tapena tu le toi pikina leo alo mo fana wa onga ile tu ai wa onga ile ria so for wele ye maledi fo i via so e pe ona fenga ye fo i mantua manga wenga tu te me faiva lo filima e langa tu leo le anga ya tu leo ai tanto alo mo fana ya onga o le ria via so man lo le o le sai e mano fo ile lava papale tu te me faiva lo filima e pe ona nga panti ai
ia langa tu i lea o lo fe ngai nisi o tātou ainga ia mawhala wlawe pere ia le malanga le mriu mleonti ia o nisi foi nei tāwhi tono mautanga sega se fe ngai foi matautonga ia tālo sia wai umala manuia wha solo manuia le lofa malanga leo le tua ia Momona moli le fa maloma le fa tai le tutua mai a le tofa e bolo ftelinga fo ya te pere ye le toba tanga mai le tai ona le la si o le me fo stimuli ma want to yela gantu i leo le riva ya so ato e pe ona yail por kala mena le fia mai ya mai le vali July sfulu o le July lua a so nga fu i le so fo really ya le wa tanto ma futai fo i le riva ngo le Aoauli i le por kala mena Aoauli ma Fofogamua se yo le fia na nei ya fa malo tuai la mai mo ya malang fa fonganga malo le faio le faiva ya malo foi ia le ono sa I tute ya ma faiva lo fili mai pe ona fenga ya oa tanto ia le fai ngo le ia va yes ya mo sa uni foi ya ona pa ia le tua ya wale upu talfan tuai e fa fenga tulang ya va pe foi ya la tu faletua fionga I pantele ya o tamai sa le tu ai nga sama I la tu malava o lo o tala ina lo na fingalo so se fanta faita ulanga ya malo le talo malo foi le on sa ya la nga tu foi le fa talo fa tuai le riva ngola Aoauli pa ang masani le tanto wala leo te mama tina ma tua ya e ma futo mai lava le tai au le ma fai ona misia I le tai au Aouli afia fio le pon ya ma o lava I le teimi te ulunga tua le tutua le tanto au fenga wenga ya ma lo ya e le ona vea o le fulu I le nei vai tau ya a fai ona te tau a fia le fulu ya wa te tau ona fai ai sa fuanga a wa e tinga I le tele ya tau ana e alwe vai le fo pa io ya le se pangol penkolo malo lo le ma kwa I fai le vai ki polo ma le hani la ko ia pe fai ya o le ngai ke kali ti ngar fai ya onda fu e mo I pumping singi mo me vai ki polo va penga nga lo wa kwa fai ma ya ska vai ngale ka fa ma lo sile ki la ki pol ya e fa baling ya ko le hani voile ya e fa ve velala ma kwa se la posingile le ko for kamarga ya ai fa jan fa tu fo I matua te mama tina matua o le dai tono no fanga lo to si ai lo to soi fu mano no ina e wo fa langi le fo langa se te mai ya vai pua e na paulo tanga te fai manu tono no fanga ya e le o fu le to si lo soi fu le lo tal no ai le to si mai e pe ya ora lo ka mai kong yo se hotel fu le ya lo ta fa o tonio y to sa we foi le fan ya ai fa tal fat ma ve vo nei fa to li montanga singas ya fa tal fat ya oi ya po o lua ya po o tofu o le ma futa mai le ding vai ngola bu e to ton wo tanto montanga singas sol e mi sia lat val mai le I miro mo e le fa piana to si mai ma fo mai ma tanga ta mai o lo o ya Yo, olo ye fo male au kuk, olo ye male au kiringi, olo ye male au tule mai, olo ye male au faitanga mea, olo ye mal so sko inga kanga kai kongi o, lea le na to tele le au fainga luenga le falma, ye male fo I falma, ai ale anto to fo I lava enga yo le au na, ya e te le fa le to, ye ma o le asilo wai male au nanga, a le falma I male fo I falma, ya va pe le anto to mena, io fa ma lo to ile malo le tanto tro lo nga lui ton o so se monta nga singa se e la ganto ni New Zealand e va before io lo tanto tro I Samoa le ma futo mai e lungo lo tanto wana le o tassi o no tassi ma le tassi famo ya ma lo le soi fu manuia ma le langi e ma ya talo si o lo o manuia le malo si o lulu fenga I fo I manga wenga tute ma faiva lo filima o le nei ya so for really a fai tala lai nai o tara. O le fa mai le tala ale ofisa o fui mu. E ye le fale nai mu I nai o tara. Ia mai o lo o fa pela lea o na iai le au fui mu. Pe lima e tawa le fui mu na iai. Na tula mai le mu le pe tuso le afors furuma le lua. I le Aoauli le so. Ia mai fa pe mai la. So le ele mai ia le le mu ai le fale lea
ai whaaputai leo i tanga tai tonu. Ai o lo o tūlai mai le tātou mūlei le dei vaenga o lau. Ia mai o lo i ele popolenga ni te ua fo. Wa solo antu i le fale o lo o tūtua oi. Ia ai a whiolo fale te lalai nai o tau. Ele o ka ua mai, ti o whai kawa kurungai. Po ngā Filipi ko ngō o tau. Finlay Place. O nai Finlay Place. Ia o lo o mua i le fale le i nai o tau i le rivang o lau. Ia le whamai ia le afu. Ia le ripoti. O le nā ua whapele on under control. O lona wing. Ia o le nā ua mawhai on tau mawhai le official tine mua tine. Ia le mua i le rivang o lau. Aoauli. Ia ma o le tala fia e le ingo stangata o lo whapele on a whamarua li ai. Ia pe ma wai fo i lona soifua talo whai. Ia o le mene i o le mua o le whai. A whai o le iei umai tonu i o mau mea tau tino. E pe o le iei mo meo o pepa whanau. O le pepa whai ipo o tusi fo lau. Ia o ata. O lau sefe tupe. O lau sefe tautalinga. O au mama aulo. Ia ma mea uma whapena. E koe maua mea ngā. Ai, o le soifua. E le ila ele toi maua mai le soifua. O le tā ua fui lalea. O le insua o tātou me to tino. I tu tonu o maunta malau. Pe a whapele o lau maunta malau lau. Ia, o le nā ua tā ua fui lele tātou. O le tu tongi le mo kesi ia po le wharemotu. E tā ua tele le whai o le insua o vaenga ia. Ia wa an tupu mai la le mo. Ia e mwhina toi kawa, e le ngantai toi fausia le fale, ia e toi whaatou tonga umaa mea langa iei kongi o. E taulana iei mau wha mau maunga fuile. Ina ia wha mau ni ai, o lau mamale se kongi o e limas furuafe ka larka. Ia, o lau whiriwhiri aulore se kongi o e se lau wafe ka larka. Ia ma lau peka ukaringa e lua se lau limas furuafe. Ia le sa iei tonu i o le fale le te mile na muwai. Ia ai tālusia, ia ele o se monta po se lawa, o se tasi fo le tātou tru, lea na tupu mai ele dei mō ile dei vaenga o lea Aoauli. Ia, o e tātou iei lea so whareile le sauni atu lea, mo le whai unga o le nei ia vaiaso, ia tālusia o le dai maua le mawhanawhana. O le tūlanga o le mele iei le tātou tau lea, leina tō whātou tau mai le savili. Ia mawhanawhana fo inisi o aso. E mafua mai le ta vilinga o afu o savili ai mafua ele vaenga wa fa ai ngoina o le El Nino e sa wele mo le mea ta o le e mafana e tulata o ile afu o nga tonu fo ile lo ka ko kilopi le leina fo ile lo i ko tale makwa vela le ile o nga tonu o le lala o inala o le mafua mai ai ia savili matangi vela. Ia, o lela e sa ufo i lele ia i tātou le tingmini. O le mafuanga nā lea leina whaima tau whātau tāu le savili, ia e le ngata fo i lea. O le mawhanawhana i o nisi o aso. Ia mai o lo o tāu maila i le au popoto ma le au sue. E a whai nai tātou le ni tau a vai tau o le tau malulu. E le ngata i nā alu aso le tau malulu ve vela i nisi o aso. Ai e mana mena le tau whātau tāu mai o savili. Ia mai le na o tātou le a awhia antuai. Ma le tele o nisi o antunu o lalang. Ona o kasa ona. O le mafua mai ai. Ia ona wha la vela ve foi lele le tātou o soni. Ia ma mafua ai o ngā ve vela le kākou lalang. E pe ona mono mawina i nisi o antunu. Ia o nisi na vaenga e pe ona iai. Le ri vaenga o lea. Woni na ua lus fulu mana wha minute. O lea ua te anele i tūlai lua o teilo. Na ua levana e fia talaro mai a te au fui lele i a tātou tālonga. O le whai unga o le riva yaso. Ia e me se le tālonga i le fia fiana nei o le semi-final mua. O le Super Rugby. I le vālea o le aua matai. Ia ma le au malanga mai e le Crusaders. I nā i le Waikato Stadium. I amalatone i le Poanani.
Where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bell screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Ua mawhai nei o na whaata wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga tafa ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa. Tonga Fiti mavaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise top up ale Digicel. Be lafo I fo I sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa. Tonga Fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Eva mai pea I de radio kasi 5 I vakolu amo. Ole tengelo lo wanti le radio Samoa le vango la Aoauli le ua afa tonu le tu la e lua ya tilo fo na wa Saudi atu ya mantua e pikilo fana wa onga le tu wa yo onga I se temi le to ma ole Aoauli de la so for really ya fa fo le try ma to mai e lungo le tatu tua e le nganta le Facebook e po le YouTube e po le tasilima I tonu a mo le tatu wala leo I au kilani e po le tasi ono tesi ma le tasi fa mo I Samoa ne fa talvanti ya to ma no nga lu ma lo fe faiva e ma lo foi mali fo mai fangu leo dia o e se fa talvanti ya sin leo o Siliana Luantua o le ma futo mai dai le fi anga vayala e le vai mang ma lo fa sai le ma mai lo como DJ Big K como Mika le wa sa ni tui mo ana fu fanga fa ngo dia vayas Lele ole po anane mo le fia anane le di minuto te ai le fi ole a foi le semi final mo ole time sang ole super rugby ile dei foi to sanga ole Taliban ole a Chiefs na ile Waikato Stadium ile balanga mai le po le masi mai le Crusaders mai kala state ile dei foi a vaita ole to sanga o nisi o fa mamunga tasi lua tolu fa na fa lua na fitau le Crusaders male Chiefs ile dei ya to sanga o na fitau inga e lua na fitau mua le aso lusful valu le masino February lua filuono mano malo le Crusaders ya ye fa sul mal tolu ile tolu sfulu mal tolu ale Chiefs ya on via le ole ista longa la tamaine ile aso lusful lua le o me o se ta longa mata ina o toi fo I mai ele Crusaders e se ta longa finda ma manu malo fo ile Chiefs ya ye tolu sfulu no ile lua sef a tolu se fulu mal lua ele tausanga e lua fe lusfulu mal lima ya sa fa bele on tasi manu malo a lua ele masino me lua fe lima na manu malo ele Chiefs ai tolu sfulu mal lima ele Crusaders es fulu mal iva ele aso lusfulu mal tasi o uni lua fe lima ya na manu malo ele Crusaders is ta longa va la lata ai na fitau I male Chiefs ile Davington ai sfulu male ono ile sfulu male lua ile maita wantu la ile anga yantu I tonu o le afo I semi-final ile po anani ya ole ta wa le awale Crusaders of favorites ya pe afuanti ye fo ile le yana manu malo ya male tau mafinga fo ile tulanta ile fai ungol tam sanga ile dei fo I tu sanga ya ai fo tu ai lo na ble o lunga le
To ai lo fo I lava po ai manu malo. I le mai ai o le talonga I le po ana. Nei. I le so antai o le usauni en tuaile au malosi le blues. E fitawi male Hurricanes. O le talonga leo le awhai nai le Wellington Regional Stadium. I le la mua Wellington I le 5 minute te ai le fitu I le po antai au. O le asa I le mai po ai le au o le asa fo. E lunga I le sa I le ngā Sampini o le tamusanga o le Super Rugby. I le nei fo I tausanga I manuia. Le anga atu I le tapo inga o ta longa fo I le po ana ni male so antai au. Ai a whai o nei maua I ala wafo. I ala pepa ba tamata. Ia a wai ke so o ngā ula vale fo I o le malai. Wa ai so waka I makwa I siva mai lawa I o le malai. I sau ilo waka TV. Ai wangi I sau lo waka lai kuri o skulaki. Los fulu fa minuto e ona tale o le tula I tolu.
Catholico. Ole feel it in Samoa, ya mala mala maleta ina ole sua, le palua pa male sula tonga, ya mana tua, ya mana tua. Otupula ngatala boine ya so, kasemana ufa ali ali malu, eti le fa Samoa wana ole nanu. Fa amole mole so te filo malu. Ole to feel it in Samoa, ya mala mala maleta ina ole sua, le palua pa male sula tonga, ya mana tua, ya mana tua. Otupula ngatala boine ya so, kasemana ufa ali ali malu, eti le fa Samoa wana ole nanu. Fa amole mole so te filo malu. Now we are emawale poto sili sili sili. Awane ya ona olo lua ia sili sili loto. Io si forma lì wino le divang ole Aouli te fa le leila ma io ono le wa tanto ye le vita ole te malu lu. Ja wat telefoon toe le divang ole Aouli si o soleiana nei mama nei. Ole kangi kala mai le fa le kongon mako au le Broncos si le po na po. Ina wa malolo I finga le lapi. E che si le fiori nei. O malolo scoa longa ko. O fa belo. O lo wa fiafi o la okay. Yo. Ai an koe fa popo se si kone po se si mi ngoke o makamaka. E va vea ai koe fia la lunga mako fa le lo ka e ngola o kivi. Pero ko lo le fi ka ko au de pomp. Mangoe ke ia ka kala o moe. Ile ngoki o kivi. Ja, ele me fai onga fai yese me. Wale ko kele kamala o ile apo. Il tampedanga le state of origin, il tampedanga le state of origin, il neva yaso ya le fa tonu wina le solulo le yaso asap. Ja, ai ole tulanga dai peri tom fenga le Broncos ile ni to sanga. O pe ya ile o se au foi ringa champing ir ka sanga kian. E pe on kame ki fu yo la ko e ka wa ole la ko la kapi so le ka fiola ja on sa ile nana. Koe kam foi meka wa yel va yeso asak yo adenga la kia nga kolua skova pe pe lo al ke mirgi ingulo mana ka vai ki polo foi lele fa yo ongor kipo ai or fi or suka ka fa sumali ya lele chala van tu le finga ya muripola yo tuenga so a neifa manuma ele a nganga ko so nga fe wa ye la ngai va vena mawale tanga tavole le fel wo so ile menja o le mai ini ya ko luala ngai fala o ye ya nga ke ala ye le ki nga o ka ko vai so ele to le pan ye leave before ye Charlie Thomas I want to ya e set tango mo ya male a inga le mau to mai fo ile tato tu ile ni vai ngoles Malay vanga Oliver before you test Steve Malay una le Canberra Raiders yo tamo fai me mo ko wari ngi ya weekend yeah ana mai ya si ko inga ya na ko ki ilanga loli anga po ai punga I fa so okay fa ilanga me li night yo awake mai have a pinga nga me o ka longa o le au ki malo wola fa ko kwa e siri an ka pe ai moi e wa ki ala mai ir ka he e ke le lo pula me ngai u ir ka longa de po nga po
my baby. Look what you done, my baby. Look what you've done to my heart. We made a date, you said maybe, then you walked away with another baby. Now look what you've done to my heart. I got so lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 lonely blue. I got so lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely, 6, 6, 5, 1. Ile sipula vea olo o ile faato anga ole nupela lelei ole mo etaufele ole mo uolele maufa apepepe le masatele le taba e ua pa e pa e uolele atu isasa e maona fulu oto muli e umi umu pa auli. Lonely, lonely,
Fianga mai wino le divaing o lea Wolima DJ 651 I raua toi tolu miru teo na tāne o link to line tolu. Jalvantia so vale e se kia whawhawina tāni elu mala inga dai o Tara. Niko le wea, ioi. O sa uri matai fwoi lele, ioi. Whaile awa o le whilo inga ngangi. Pasa, ea, o amairingi ia Aoauli. E kaukama le rei ea. Fiala wi Judith Tangalosa. Ioi. Ia o le mea wo kupu le au le ponga po. Ama umananai o le masa uni mo le talo ngale vai so asa. Ia se ka ko au dia ku le lava ia sfu le lo voleto. Ia nga ka ko ka kalangolo la ia. Ile fa o ile man lo le maroons ile blues. O ka la uhani. O la uhani pa sili sili o te pa tu saina. Ise apa la pi. Pose pisu pasili, pose masike ke mai piti pasina sapasui, oni tamato malipi. Apa lava uatonu. Toni lau pinangalo tapa ai poipo avane ile malo ele anga ole tatua etele ai ole ti apolo pe basa pepe ole po. In this update, a reminder for public servants to keep politically neutral as the election nears. Police have said they'll review where the new Labour candidate, Police Superintendent Rakesh Naidu, shared sensitive information with Labour during this election process. He's been working as Police Partnership Manager for iwi and ethnic communities and is now 13th on Labour's list. Academic Jeff Plimmer says neutrality is crucial to maintaining public trust. Neutrality is more important than ever. And so it's really important that the public service absolutely look at its conduct and its behaviour. A justice advocate says the government is kicking the can down the road on coward's punch sentencing. The Justice Committee isn't recommending a mandatory minimum and non-parole period for the crime, despite backing from New Zealand First and ACT. The committee's report suggests the Crimes Amendment Bill isn't the appropriate vehicle for changes. But Sensible Sentencing Trust spokesperson Louise Parsons says because of technicalities, the government could still go ahead with it. If they choose to, they can actually get this over the line before the election, and then they would be actually giving what they promised, tougher sentencing, which means going tough on crime. A military personnel advocate says more defence spend should go into infrastructure. The small town housing Waiuru military camp is under a do not drink water notice because of high aluminium levels well above allowable limits. In 2024, 80% of the town's water demand was caused by leaks. Mission Homefront co-founder Aaron Speedy says $1.5 billion is being put into drones, ships and Navy upgrades. We are still suffering on the ground. The government and every single political party is accepting these standards by not investing into infrastructure, and it's coming back to bite them. An injured New Zealand falcon has been rushed hundreds of kilometres in a South Island relay rescue effort. The bird was discovered on State Highway 8 near Lake McGregor. A motorist travelling to Twizel rescued it, transferred it to a Dunedin vet through to Blenheim's Kariaria Falcon Trust.
And that's news. To sport, an injured All Whites goalkeeper, Ole Sally, reckons New Zealand can create history and qualify for the knockout stage of the Football World Cup. The Auckland FC shot stopper says the first step is to secure at least a point against Iran. Go out there with a confident performance and settle with a draw, that's okay. And then you can really attack the Egypt game. Coming up against Belgium in that last game will be difficult if you need all 3 points. So we need to see the All Whites pick up a win in those first 2 games if we're going to see it happen. A plan to keep Moana Pacifica alive by reallocating government aid to the islands has been discussed with the Samoan and Tongan governments, with any deal needing to be signed off by the end of the month. And Mata 2 will make history when they start their 2026 Super Rugby Aupiki season in Christchurch tomorrow, doubling the crowd attendance record for a standalone domestic women's rugby match. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Le nau whaafonga le turu I se whapopanga nau tātou tala I vai whanua mantala I tālonga le ngana Britannia o le rivaenga o le Aoauli. O le aso whuraile aso sfulua ne iuri lua whiluono ma o le dafo wa tu ua ia o ngā le whanau I aukila nei tātou I Samoa na o le vantu awha o le tasi I le Aoauli o le so. E whaatalavantu I ala mawhana o le turu naua tu ua o ngā o le ria aso whuraile ma lo tamaiti a me o tau a mai lea onga na mua ska lanchi o lea onga wau malam lanchi le na elwa tu mo il fati lele ala le mele ai ai au veggies ala mele ai lau sandwich lele fa mau le luspa tono le ta vale tono le fale ave o fwa onga yo le potu tala lava ai le te wai la no moenga va ia la piscina la no venga ve sema ave yo la piscina le link le venga le tanto talo le tau mo le somo le fai mo le rive so le ngata mo I tanto nei au kilani before yellow tanto fa se banga I Samoa o le so I au kilani fa mai awa mai ono yaina I wanga mama I le so e ma telele I le tu I sifo au kilani o saviliangi mai le so mai le tu I saute sifo o le mawhanwhana o le neia so for Railes from Maleono Tikiri o le malulu I le poa nanei e le kele se piko fitu Tikiri e le malulu mo I tātou I au kilani nei o le angotole la e le sfululua miru te lei ai te ai le lima e le fiafiana nei o le vainga mola so antamo au kilani famia o so ane le la I le afa tonu o le tulai fitu e le tai au o le a wawa mai ono yeina I wanga e tolu vavasolai e mai kilia mai nisi o teimi o le tai au o so viliangi mai le tu I saute e mai mawatu I se teimi o le tai au mo au kilani o le venga mola so safa mai langi le lei le tau pitai o le a wawa nisi o teimi o le tai au e angi malu fo I savili I nisi o no fuanga e ma le venga mola so ngafua o le venga sfou I au kilani nei e a wawa nisi o no fuanga mai ono yeina I wanga mai teimi o le tai au savili I matu I se sifo o le afio lolo langi mai nisi o teimi o le tai au le aso ngafua o le nava I aso fou Toi fa talvantu le rivango le fiafi I Samoa le dawa ono miru te ai le tulai fa I Samoa pa te le ba to mai le tatu wala leo o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo I Samoa o winga o le tambo o tau I le so fa mai o awo savili e feololo fa solo I na malolosi o le tua loa o lo o fiti ai pea Samoa mai au mai au matimu e a afi le antro I nisi o taini Fautuanga mo savili malolosi o lo fa malusi e pea mo laufanua uma o Samoa Fautuanga mo savili malolosi o lo fa malusi e pea mo laufanua uma o Samoa O le venga la mo le somo le antro u fa mai awa I nisi o taimi ma timpu pupu ma e ono feololo le mafa I nisi o vaenga fa pe savili o le tua loa e malolosi I nisi o taimi O le venga mo le so antai ma le sai Samoa le antolu vava solo I timu mai fa solo ina malolosi savili o le tua loa o le so fu o le venga so fou o le ai ia nai timu pupu tulanga dai pio ye wing o le tau I le so and joy for mo le fai o le venga so le ngata mo tanto I au kilani
Ai whape fo ilo tātou whaasira manga I Samoa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Fofoga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! Come straight from the music of the rhythm of the party. Sing for the minute till the sun goes down. So my
tele mai loa le taimi o soi se lolonga. O e sauni, au hoe te whaatali se te tele timunga. Whaamamama ave e se o tau ta mai tali vai o lo mauta. Whaamaule le lalo mea tō tino e o no whaaleanga hina. Whaike le tō fuafuanga malo ainga mo le taimi o whaamalo longa. Oni nei minute lava e te tapena i le taimi nei. E au ngā mo le taimi e tupu e whaalavlav. Whaamua mua le saunga le mo o oi malo ainga. Au wā whaalavilavi whaale nātura. Tanga i ane i le Auckland Emergency Management.govt.nz/floods mō nisi whantalanga. Au kilani saute, sa ili se Samoa oe malo ainga. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale taavale wha moe moe. O tele taavale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se taavale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau taavale. Sunga o whenga whakao e lo kawale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau kawale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i taawale ma pau tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā taawale ma le telewishi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau taawale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Ole was full maleo no bidu tu te nele tu lai tolu ya odisiwa o ngana toan tu wele ri vai ngole ha woli toi fa talo fa tu ai e man tu ama fa na wa o ngana wa tu wa fo ya onga na usang dia tu anga ya tu ya inga ba ya no lan tu fu si pa ba mo le ta tu avita vali malawa tu ya le fiu tele mo ya fo ya la tu malawa ole ma fu to mai le ri vai ngole woli si ya ki ane ya le fo ile ngole ia le mole menga ka o le fusipa ana ia le ma tatu fana fo ele tuwe le tatu tavale ia le loto awa o nga ale fana le ring fo iva ngole woli tatu wo mole ia na ia le fana ia ngolo fa mo bang ile tu wa yo o ia alo jeva ia tu fa fo fa malu mai la ia wingo le tatu wo ia le la ai ba kwa fa la ve mai ya wa le riva ngole au ya wale sulu mai ele la malmanos
se whaapekairu, lango lango suangia, uma sa whai au, mo se kāwale se i uang wai, se i sue asi po whea oi ai. A maua o ma mao lea, se i dili o ma wino pe sau a whea, hau e tuma kiwi le wai lunga o le ea, e cho maka miki se i usu ma le mea. Whaakawhalele o sau, o ale mama toru wala au, o mea kako o, whangari mai a picture. Whaakawhalele o sau, o ale mama toru wala au, o mea kako o,
And when it's time to find home, we know the way. Watch this rain, I'm gonna ride on the wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh, did I mention? I know Now, ladies and gentlemen, it's about that time. Turn this thing on out.
push the negativity to the side for you. That flea love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. At my DJ, be my way. Yes, we are.
Whawhiwhianga o le rivaenga o le whiawhi moli ei fo I alo ma whanau I a inga o lo whaamuri mai. E le tautua whaua o le radio Samoa tasi li mai vatolu a mo tāna whao tātou tala I wei whanua ma tala I tālonga. E langa ngana pere tā nia a wane e misia le polokalame o oi ma le tūla whono. E tasi mei le vatalenga I a tūmara wao siki a shu le sunga le lisa tini. E a wafo I le whaamanatu mai o tūla whono I lungo le al tele. E ma tūla whono lau tele tau o na tātou manga whangafa ma mana malama iai. Ya wala volo tanto malu puipuia te tonu o le rei turu o New Zealand. Tois fruiva minute o da tane o ling July 5.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Some time ago, the worst shooting massacre in America's history took place on the campus of Virginia Tech University. A student named Cho Sung-wee went on a shooting spree, killing 32 people and then himself. Cho was a South Korean who moved to America at age 8. As a child, he was quiet and well-behaved. In school, Cho was very good at math and English. His teachers liked him and told the other students that Cho was a good example to follow. He was seen as a smart boy and was quite popular with the girls. Sadly, this all changed for Cho in middle school and high school, where almost every day he was teased and tormented for being shy and speaking English differently. This teasing and shaming of Cho by the other students got so bad and painful that he finally just refused to speak around other people. Every day he was alone or bullied by other kids. Finally, Cho's parents took him to a youth club, hoping this might help him. But rich kids there made fun of him too. In fact, the adult leader of the group noticed that Cho might even be developing mental problems, so he encouraged Cho's parents to take him to a doctor, but they didn't. Cho's aunt back in Korea became quite concerned as she heard his parents frequently talk about his older sister, but almost never even mention Cho. Finally, after years of being bullied and abused by other students, Cho became like a wounded, raging bull wanting to kill everyone in his way. It's a simple, sad fact of life. Hurt people hurt people. That is, people who are hurting inside usually react by hurting other people around them. In fact, almost all of our anger is caused by some type of pain. Maybe you're still angry because of the ways you've been hurt or even humiliated in your life. It may have happened years ago, but your pain and hurting has not stopped. You know, if you'll just ask Jesus to come into your heart today and take control of your life, He can start healing your wounds and pain and give you the strength to forgive those people who hurt you. Then you'll finally be free to move forward and start experiencing God's beautiful plan for your life. Just think a minute. If you'd like... Olo utama, olo utama, sota oma, ile mauta, oh yeah.
Fia, fia. Fia, fia. Ilele meuma. Ilele mauta. Olo, lo utama. Olo, utama. Ilele meuma. Ilele mauta. Oyai. Fia, fia. Fia, fia. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright. In my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright. In my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where Salta o mau, ile mauta, olo otama, olo otama. Salta o mau, ile mauta, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia. Elele meauma. Ile mauta, olo tama, olo tama. Elele meauma, ile mauta, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia fia, oyai le fia, fia. Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, joy, joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright In my father's house. In my father's house. In my
Fofogamua now le sisa record le ringai o le fiafi do toi family do na tale o le tula e fa ya ma le pese fa mai sau tau ma o le fale o lo tamai tau lo ma tu le por kala mena o le think about it mo i tato umo i le ria taimi o le fiafi ya toi fa tala fa tu wa ya toi pa fa o le toi ma to mai ma lo nga lo ma lo fe fi fo ka ko o le la tanto ma futa tu la vai le nei se yo le le tu la on o to se le yo nga ya li ato ya o no ni si fo tu la nga le ma al fi o le mi sia le por calame por fa ponga por calame o fa ngoina o e ma le tu la fono e ma le matanga al wengo le pa mai anta tu telefon ma tala ita longa ele ngana peritan ye le fi de ia oh no no faiti tili me ane yengongolo mai oh no mai maunga me sao falongo ai e afua mai fo I maunga le pule la o ai ai afua mai o le bele mena o momo o ai e pe ofisanga o le savili ma mea e tutupu ai au le alofa na o alofa nei awa ele ai na vases o tu salilo la le lei le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e le matalasi o yo ta o watasi o le wala fo ina lo manongi baby wa ta su ni manu fe ai fo le mili o wa tolo la o mai le pongi sa wa ta u fi e ma fo le lei ma fala no ofia tofo le matango fi masalo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le nei e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pule o la o bele pete musu wa le fua te lulu e le to fua mai le fua te lulu e vale ai lo ulu se savini angi mai ta umai oh no se he posse te nga o le kufisili o le mafau pi ia makia o e poke fa kau o mo o bia se fuala au o mai kalama na se valu o le miki le mafai o nga fafang ka ika wa valea fi maua o se ea fi maua se swing o le alo fa apea o lo au le le ua ave ma mika mikanga pei o se moli ua susulu mai le ava se fa fea o mai o ele pele pela pe masele fai kikiri mahava kafi e se ai uma leanga e ku mangile le kalela va sila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afuma e kangi le se fai ka o nga fa mala fai mai ti o lo fangei o lo fanga aya se savini angi mai ta umai oh no In this update, the total number of public servants has increased in the past year. Public Service Commission data shows there were 64,535 staff as of March. Here's senior political reporter Azaria Howe. Latest numbers show a year-to-date increase of 3% since June 2025. There were 65,699 staff in December 2023, the highest point. Corrections has the most staff now as the government's made an effort to reduce backroom staff and boost frontline offerings. 8 people have been arrested in a Queenstown drug bust, including security guards for local bars and clubs. Searches carried out over 2 months uncovered cocaine, ketamine, liquid ecstasy and MDMA, and more than $120,000 in cash. Jamie Cunningham has more.
5 of those arrested were working as security guards or doormen, and a security company's lost its licence. Detective Senior Sergeant Steve Sultan says it's particularly concerning trusted frontline workers were allegedly involved. Further arrests are possible. Elon Musk could become the first trillionaire tomorrow when his rocket, satellite and data centre company SpaceX goes public. Some of the shares until now only available to a select group of rich private institutions will be released. BBC correspondent Lily Jamil says they're expecting to be priced around $135 a share. Is going to be just shy of that trillionaire benchmark. He will be the world's first trillionaire if the price just goes up by $3 to $4, which is often the case when you have an IPO. A new boss for our largest bank. ANZ New Zealand says Antonia Watson's finishing up in September and senior executive Ben Kelleher will take over as chief executive. And that's your update. To sport and boxing, New Zealand head coach Millie Meehan has been left out of the Commonwealth Games boxing contingent. New Zealand Olympic and Commonwealth Games CEO Nikki Nichols says it's the right move given a year-long probe into bullying and inappropriate behaviour at Boxing NZ is still ongoing. We left Billy on the long list as a coach that could be appointed, but at the end of the day, because the investigation is still ongoing, we're just not able to select under these circumstances. The Carolina Hurricanes have beaten the Vegas Golden Knights 4-2 in Game 5 of NHL hockey finals and are now just one win away from snaring the Stanley Cup. And tomorrow's Super Rugby All-Piki contest between Matatu and Chiefs Manawa and Christchurch will set a new attendance record for a domestic women's rugby match of more than 10,000. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Radio Samoa. Taslima Ivatomi.
A ta e ia whamua. Ta e tutono le lapisi e la fo iai mea ai. Ai leo le pini lapisi maasani. Leanga ni ai mase vaenga o mea ai maona lapisi. E wha maua. Tāmaki Turuki, all together, Auckland. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top-up le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi o na lafo exe leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga Fiti, mawaru atu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fōi o na e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai fōi sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiti, mawaru atu. Morisi whaamtalanga wala au le olua tasi 5 tolu tolu whawha. Olua tasi 5 tolu tolu whawha. O le porakala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngā sengase o le fatu. Ma le ngā sengase o le kanesa I whale ma I e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, amo. Ole, temila wansi le Radio Samoa le divanga le fiafio le waiva mara familu te wote nele to live fa if fula nganga joy fa talvatu ila mai mo mala fa funga fo ile ta tu fa wow ile divanga le fiafio fa yasi malulu ya o le fsuia inga fo winga o le tawe pe ona moli mawina ele ngantu tono au kilani fa before ile tele o ICP to no foi o le tatu wantu do ne uni sila ya pe ona masria yo fa pe nei il porkala me o nganga I fo favor e awina tu ile porkala masani o emel tu la fono pe ona fa tasi maile sunga le lisantini le to fa tu mrava siki a shu ona o le to sele vionga yali antawa ele la wa o tawa vina ile tatu porkala me ya ile ring vaing le fa talvan tu ilau talenga tu man va pola sunga le lisa tindi malo so fo man wi mal lang yem ma vai se nga vo o ka ko vala vala ia ri ngai ya fela o ile malo si o le vai ia ama male fa alo se ita mo I fa talo fo pa ia la si o tatu tu no dei tu la fiafi ia I ona tulanga fa lupe fo ia me se ona pa ia le tu so lava se fa ta faita ulanga tamam tina ma tu ia me se lo tatu tu po fela vor ke lope o mo me tatu fa sa longa ia ina dei tu la o le fiafi e fa fela ia tu le ava ma le fa alo ele no po fa no mo fa mai kaka o le mena o longo winga na lo fina ngalo ri tu man va e ingo le vai ko ingo mo fuara au ko e fe merku va ko fa funga le ku e koe whai los kak poka la mea sa I malanga vai o ke sa anga I dunga na. Ia, ono le ua Yesu ia ingo le tau. Ai o le mea ngā le ua kupur koi. A va funga le tunu ui whakau wingo le vai on makua I hao ngā le vai. Ia, whawhina tino whiongale ia tau a pua whea lapa. Se vai ngor ke lope lo e mo mi tatu pasal longa le ia tau a whawhina atu nevia. Ia, mano li le mano li mano le whai o le whai. Ia, o te iloa e lau au mana mō li tāru sanga fo ia wale, whawai sia fwai, o le mano sia le tino. Ana ia tau. E iu ianga kare kasi leo leo. Au le sangwa. Se ia vanga na iwa I se teimu whai si pisi nganu wenga. O le saulia. Au le fionga sa vea po le sima vele atau. E le mai kasi a mai. Ia, paulane mea. Ia manga kua nge ia sko inga iau kāru sangari gangi. Ia wale fawai sa unil sa patia tai. Wasini nga kari se. Ve ia fo on mele sa tatu tara no ai. E sa wan malo si o taito e malo si a fionga taito famile tele fionga taito me fatu. Ia. Ai makuma o kai kwane no makanga. Olongo wi. Esa ver kana riska mi kio mako. Kola menga e manga ye lo kal fa ma kiro. Langa ese check ni kia fa nga era wari.
La fio ka sabia. Ko kikinga ko kikinga nga mai mai ni. Ya, ina tunu ne fia ni malo tau tu tunu uri. Yo ya o sa vo fili o tanto le ding tunu o le tau malo lu ali ya tu manuva. Ya na la ve mi tau anto lo ma wo le malo si le tino wa le tau to ino le ya malo le tunu. Ya ona ele ona mana tu va pe. Ai sa le malo lu. Ai lo nga ko pisi ri a. O si matata i Samoa de disi de ia e sere vai aso le nei la tilo ai la vai tilo no vai aso nei ia la se kele o faafita uli ese o tupu mana vai aso itasi no la vai tilo ia manatua o le tele o taimi e whai eili po te mtanga luenga leo leo mai ia i mātou nei o lo i nunga whai o tūlanga leo mātou iai o vaenga ua iai le polenga mai tā ua mo le sila fia le tunu ana ki tilo resa nei e le ngata i whaafi tāu li leo na li patia mai mtanga luenga leo le ana tutupu le tunu a o vaenga o lo wala au mai le tunu umo se fesosoni ma vaenga i fia mala mai ina ula ia titiro pena tāu te mo sora tulo whafonga le tunu e uia ina malulu a ele o le mu wai po o mawalalo ele foi numero la tolo foi so nga tu o le winga la sa ndo ngali tu marva a sa le malulu ua sa fa fiel so tu la fo sai ai le manga ku foi le a sa le malulu e kau foi ke le o ka le malu e fo ringa mai pe ia ki fa se e va nga ia su le wala a ke o fo le malili so le va nga le ma salo vai ga leo ka magisi pange ka yo lo fa yo tele so nga tu la fono o ani tu nga so nga tu la fono foi le tante le pe yo na ya wa antonio ni so nga tu la fono ele ma fo wina ni so le malole tu o la fa yi si nga sa le fa si ma wo lungo ta vale la via fa si mo lungo la to le ai lo tutu mtanga luenga le ma tu fa si fa le to no talo tau ma se o le awala le pu o le tai au su fo i ti munga ai fo ringa mai ele o fa i ti ai e so ringa tu la fo no yo lo ye e o fo ringa o ta vali te fa ka ye le ango le tau le ye pe wa avea le am vai o fa te le nai le vai nga te le tatu ta vali le na os foi manga o ia ka le pifo ona le ke le orte minga ko ye me le ngoi ka vale li tumu ole vanga lo ye o fa ku la fo ngese te lo temi mo la vai le po ole au o ia batu fa fa to ngai le tunu e mai se la la to lo fa fa ta mo tu o tato o lo tunu tato ta vale fa mo moli avele o lo nga i se vai ngai le lo tu se tasi o li si vai nga o masani tato lo vanga fo le fa vala ki ke fa mala mo a o lea vanoa lea e whaingo fie o na ngō ia tāwale o tātou ainga e la tō lo wheso ngā tō la whono ia o le si vaenga lo vai ira te mine wa whai si whaatuputupu la ia i la tō fo ia le o iei no whanga e no nofo ai ia o nisi fo i la tō e whenga luenga ro kalipe ka vale e le ngō ia la fo le sola le tāwale e kalipe ka vale su ele mea nga pe whantatara no te lo taimi a laku ngei le kakanga oi le vai atu tonu lo sa o le ku mai le pusa o telefoni o le pusa fo le o se laptop o se computer e le popole le kanga kale pe ye se me tonu pe le ai ba fo ia o le ye ma sa salong o la ye pa wala wala lo mautino ai o le kale per kavale ye ono sa ili le vai nga ya o le fautuanga mahurunga la vertato tunu fa ka ko insurance awa a whaaleanga ina, manatua, ia vaenga o ia ingo tātou insurance nei. E ma whai ona whai fuwele ti ata o lau ta vale pe tasi pe rua ti ata ka i re kausanga. Ono no winga. Ola ia vaenga lea e ma whai ona kawai oi vaenga ia. Ia e mana mia whai lal tātou tinu, loka tātou ta vale wha monumuli. Whai se alamur ta vale. Ona me pito si lile ana tāua. Ma wha mauti nuole lei. O tātou olua tauna awenga ngā fo le se vaenga i lilo atu. Au whaisi mawalunga vaenga le lawe i tilo i le vai aso nea tātou tāwalenga oi, tāwale fu e kalipeinga. O lava fu telepeino tātou whale. Le tau o whaperetani o le burglary. O le au whai au swainga to tele i lātou vuilele. O iei le vaenga vuilele. Wa a maka ngā haru whasolo a koa i a mio ngā tangata i swinga o sori ngā tū la fono. O na mua o lo sa ilingi o loa e whakau.
sa inina o loa ave i o lātou ainga, ke le i o vaenga o lo sa i re te mine i manatua, wa whai visi mau o lunga o whalau whasaina. E tau mai ai i o nisi o sori ngā tū lafono, ina ia whaamali e ina i o lātou tu ina nau. E ala le i vaenga o tupe whatau ina, whalau whasaina. Le ia malo whaamtai. Ni tūlanga fui e o ni whao ngāli, ma tūmarawa. Au iwa, whai titi al nā mea. Ma, ia whai ki kia kere. O whai si mawalunga o sa wanga i tonu a inga. O le upumuni ni nalo, tupu te minei. O le ale mele la walunga. O le vā wha le urunga rii, ma tua i whanau po whanau i lea. E whai si mawalunga fui le vā lava. E te tonu lavi elo o ngasi vanga i e korua. Ai, o le vanga malifa i ere popole te lo mtanga lunga. O le a fianga le o alo ma whanau i tonu a inga. Le vai aso lava le nei ia. Ia, mai whaamanuru le atunu o le a fia i fule le tāpol kalame fule le langona. I le vai aso le nei, ua whaisi to o tele, o le atunu o lo a fia, ona o le sawa ino whanau. Mana tua, o le vanga le fia whaamamala mali tātou tunu. Ua uma aso ia sa iere langona ia i tātou, au tātou wola i Samoa. Ia wai whaila uia kala seu manu o lo wolanga i Samoa. Ka kui ro ka uru, ka la kui o fasi fo ka ika. Ale, babele alo o... Pe ano ta ua te lo tato por kalame. Ke loa e eile vaenga o te ilo te tonu o iau ia. Anga le sasa ma whaatono o makua iso malo vale a. Tunu whaafonga la tonu. Ua ese talu talunga o soifuanga o tato iai. Mani. Ua ese le atunu o tato wola mana nofo ile taimene nei. O le whautuanga le atunu ia tato usta ia. Ia tula fono wa umona whatatitia. O lana toi ngā onga le a whaina i whanau i sa wanga i tono ai. O te lo whanau e da toi pōmale o maru soifua. Te lo whanau o watu i e tātou whale mai. Whai e tonga fitinga o no nisi o manuanga. Ai misi a whanau iti. Whanau iti. O le whanau noanga. E iai alo ma whanau. E koe a waku i o le whale mai. Waku wai. Maaliera. E iai ala ma whanau e batu i o na whaira o le pepelo a mātua vui le linga pa u. Ngā ngofongo whawhang kua o lae kangi, masalo e wala vea. Ai le whainga o wha ata, awange i ei se manatu o tātua tunu ue le ma ua vaenga ia. O su e ngā li imata mai tai o mtanga luenga le whale mai, fo mai. E whai a kako si aki fu i o wha aka ma mauai. O lo i ei manu anga i tino le whanau, o lo whanau nonga. Ngā ui lima, ngā ui vai. Ai fika whan mawhawhau iei seu manu mal whawhonga la tunu. O le ponga ai via whainganga ngau. Mari. Ai ngau. O na whailo mai ei le i, e whaisi ma mawha, ma onga, sau wanga o lo whatino ina. E o yo lātou wau, o isi e mau aku tulo le ngana whawhainga ofi. O lai lau rupo waka e fo ili po le uru. Tano whai. O le whesidi, ai se a. E whailoa mai ei, i waman tuor tere le sikaimi. E le piliki me whawhuta mai tito lor whawhonga le poso o se sifo. Ai loa e le taimi o siaki a li imita mai tai fōmai. Ia, kere twawhita auli. Mai o i le o te lena mau o le soifua o nisi o alo ma whanau. Ia, o tau whamau ngā tumarwa o le whau. Ona se pasene o tātou takanta Samoa, ma le Pasifika o la vea i sori ngā tula. O te le isi aki na le pasene, fo le lelo, mwhenu si aki e se taimi ne, vavene, pia i se taimi o mumuru mai. Ai le mākou kilo, o lai whai asi maurunga. O le ola e tasi pē luo mau, e maurunga le mākou kilo. Ai se a, o le soifua ma le ola, sa le te tauno o le tūlanga lea. Po ala wala fai mai o wha maumunga ngare kasi ngare lua le ai. E le te tau ono o iei le tūlanga leo alo ma whanau e masi fo i ainga. I sauwanga i tono ainga. Peita iani. O lai kupu. O lai tupuru te minei. Ia, o le mākau kilo. E le mawhai. E le mawhai e kama kiki. I lalo ifo le tausanga. Pē lua fo i tausanga i lalo ifo. Ona te e sauwanga o lo o whai e te tono ainga. O ke ofo. Ia mai le fuska miki ki alu faise me ia mangua. Marira. I toi ngā manuanga ia e whianga i masauanga ia pe ona. Ia o te mina tumarwa. E li anto toa le malo si o pōna iwi o le tino le tamititi. Ia. E faise mo o pōna iwi. A o le mawhau. E le o ato o toa le mawhau o le whanau. La ato te loa ai le vaenga te taunau sta i e lo whatanunga.
Mari. E ofo ia lo mafana fo le se fulu tau sanga ngai lunga. Ia. I lalo mai o se fulu lima tau sanga. E mo ia e whaalongo tā le whanau mai e whai unga se sema le letung. Ia. Ele o ako o ko haunga. Ona develop le mafa o whawara tamatiti. E se lau pasengi ai. Se whai unga. O tala whate ta. O le a vange whanga ula i kia ngā se fulu whanga i lalo tau sanga. Ma le tele o tangata mātutua e le o le lei whai unga lo la tau whai. Mari. E ka umai ai i e te le se ngaluenga. E te le se taimi. E te tauna tātou tua wanoa i alo mawhanau i e me se se oro lātou whaia. O le si o whautuanga. A e fua i e lau tele o alo mawhanau. O le whaalong kā māsangi i fo i le seo manu ma le whaafonga le atinu. Mari. O le fufulu o ipu. Iu. O le ku ua sa o tulo le whaafonga le atinu. O lava palapala pe lava e le lea i kukongo o le kapu. Ia. Kukongo le whareka mea. O le o ngau lea. O le ia afu ma le lava de taimi fo le ale yo le aonga. O le fai o mea aonga. O isi a vaenga o le o lo a fai na le nato sango le mu. Po le kali upu fo. Mari. Po le whaalong kāma le aonga kai fai se ngā duenga. Pe a e fuala i sori ngā tū la fono le fai e iska mai ki ka i se fulu lua se fulu tasi. O le ngaoi. Ia. Whai o winga mātanga. Ka le pe whali. Ngaoi ka vali. E ka o mai ai i. E rung whawhi kauri ke le mei e ka ko ki whawsanga i mai tātou. Mani. O lona winga e mana o mia se taimi. Tātou te tala noa le lei ai le whānau. E winga i whawhi tāuti. Lua. O lo o iaini se whaalapu putonga. E mau le whasosoani. Mo alo ma whānau. Ai le o le sasa po o so unga fasi. O le kanina, le o le tanina. O le ale, ia wai, antono le o unga o mta whape nei pe a o te le iloa iei po le ale tu la fono mala o e sile fo ile le iei pe wha fia na sasa ele. E le matua le whanau, o na o lo leo le tanto mta upu i o le oranga tamariki a tumanua. Ia. Kasi alo wha o rima, e o ai o. E le whape, e se vanga whape e ko mai avango i koe whaidoa. E fua i le onga lau sa wanga, tala whati tia. O i luma fo tātou frontline, po luma fo tātou leo fo i lunga lau wala. Ia. E tele na vili mai lea tunu i se tua oi. O i le vesinga le ainga. O na ole i le mtanga luenga leo. Mo ke o aku. Ia. O la whemere kami kikinga sasa, i e whemere lia māku ele i sasa. Ia. E le mawhai ona mātou tu wau no ina alwaenga lea. E te tau ona whaile li po tira mtanga luenga leo lo e whamatala i whamatalanga lea alo la titile ua whaina po le whanau. Ia. Whaile whamatalanga mātua. E ave le whaenga le whaperetani o le report of concern. Po le li po tile o yese po po lenga le mtanga luenga leo. Ia. E ave le mtanga luenga a talavou whanau maainga. Le wata ua le teminero langa tamariki. E whaai loa iai. Le whawhita uli le wa. Le o tupu tono le ainga. E le whaakari la se i whaarua. Lei, o le taimi a tolu mtanga luenga le lo, i loa wa yele vaenga, ua whaapole ina i mātou i le saunga le mu o le whanau. Ave loa. Ai a o watu mtanga luenga, vaenga la ia mo le whaafonga le atunu. Ia. E iei le taimi. E le loka ina ia mātua pe moria. Ai ave i le whautuanga. O na tu ule mtanga luenga whanau, talavou mainga. E iei fo ia li imta mai te mtanga luenga leo wo uma o na tāpena ma o ina inisi o so inga whaapitoa i le whaatara no ina neo alo ma whanau. La ko ulanga ave inu tā upule. Ai lolo la ko o whamaoni inisi o vaenga. O na ileo na moni anga e o na whaia. Ai a whai e atu mtanga luenga leo kei mila eva kula e mangu orka magiki. Ma whamaoni ia mai e nisi sa whaori me le la sisi avunga. O ila ao le a tau fia ma loka ina ai, ma mōli ai, ma atua po waila vole ainga. Le sa whaori mai alo ma whanau. E iai le vaenga, i lalo le tū la fono, e ma whaiona o mai e le matanga luenga o ranga tamariki. E ave ese le whanau. E ave sisi vaenga i tu oi moro la tu saunga le mu. Nge iese mga kola kung whapeso le kauanga whai le vaenga le ai. E le usa o le whenga nganuenga le ai. E iai le malu si anga whaatu la fono le oranga tamariki. La tu te whai ai se whai unga. E ave se ina i le whanau.
pe a faile o ye se languna ye la to fa pe fo mtanga lunga le lo ma se fa mauninga ele o se fel fa na in no fonga le lo no fo e se ta wo vanga de Wai la ni sio man tu Samoa o tupu ele me le la o mai tau ye tono fa si to tele mai o lo tupu ile ngata lo tupu sa tupu i tau sa no mabai tupu i masina o tona ia tu ale ho lo tupu te mine nei ma tu o la via tu o lalo e iai si vaenga e mawhai ona fo iai whaafita au li whapea. E iai fo i mafua anga. U whapea ai winga o le whanau. Vaenga momua. Tilo i tonu a onga. O sefe le whanau masaunga le mu i tonu a onga. O iai se mafua anga, o iai se me olo tupu i tonu a onga. O sui iai winga o le whanau, o whanau kai. Le anga iai inisi o mātua, mai olo tupu iai tātou uma. Mari. Po le le kelo le ikula tātou tia o ina ia tātou whanau. E ele u whaperetani o le peer pressure. Mari. Po le waku fo le aonga. Alu loi ka inga. E se whainga tā ona whaavasenga e mātua o te milia. Ia ko inga o inga le la koe o kame ki kipe a whewei. Mari. Wai e se vaenga fo le walo i tā inga. E iei skame ki anga e langa alu i ka inga. Momua. O lai whaafefe i skame ki. Mari ilo. Lua. Ia paua o ye o fia kama mafama ile le ngana fa faingo o fie wa ko la yi ia a o winga ia fa le tamatiti se manu tulo fa fonga le tunu o lona winga e te tau ona sa ili mo mo e matua ia o ani si o vainga lo a fia mali lua kilo ko lo ko fale le anga ia ia lo mafana ia tulo fa fonga le tunu le ngana la fanga hin e iei winga matanga lo tupu tono lo afie to lato tono ainga o sui e yo lato winga fai ma lato wa mio mali o la so an ma la fautuanga fa afiso tai nisio matanga luenga le malo e mese la valum fa na light e fa yese fa tala tano se fa tala no i de fa na po ani ma fuanga o le skami ki se man mal fa fonga la tunu ia e vai o lato ma fo fa le haunga mali e iei whanau fo i le ka ua ka kōle autistic le ia mana onga tu mau e ile ska mekiki pa wale o le winga fo le ave e se i le vai le le anga o le malo vale tu lo whafonga le whaingoe ka kou o no whangale ngana whaingofi o lo na winga wata tau na tātou tala noa i le whanau tala noa i le anga po le hasea se whautuanga mō le whanau o vahenga la itia e te tauna ona silisila i le atunu. Ai o le sasa ma le whaorima. E no le karira. E ele taimi fo le e ave ese le whanau mai o tātou ainga. E whaingofia isi mātu ona talia le vainga lea. A o le a fianga o le mafo whauor ka mai ki lea. Walu po moni i se umanu ma le whafonga le atunu. Po le a le sasa mātua. E pipi i ale loko ka mai ki kia. I ona mātua. E uia ina whaalongota. Mani. E ave ese loa. Ke le i o la afianga o na mawhauwha o na langona. O ngole wawe ese ia mailea. Maile ainga le no fuanga e maa sani ei. Mai maa futa i mo na mātua. O le whautuanga lai le atunu uwha mon. E ka kauanga wa i mo moilea. I le saunga le mo le whanau. Ko kiki a le se ngalo wha o lima fu le sasa. Malo wha mata u le whanau. I le kulanga i o i pea o i nga whanau ka e le taimi e te au wha se manu man whafunga le tunu. O ke whanau fo i le ukau wha pe ngā fo i o ulangonga fo i le whanau tā o le whanau. E iai vaenga mua mua. Ma ai mi telefongi ma iPad ngai ma laptop ngai fifirka i le whanau. A vese. O le sina vaenga o whaasalanga fo i em whiona e whaia. Lua a whai o le fima kamaka le TV. Ka hawhiri TV. A whi o le fia alu e tawhao e ianga wo. Ka hawhiri vaenga na. E tele i o isi vaenga ma meto tia e ma whiona tātou whao ngā ina. A ia awani o tātou whao li malwhana. O na e vele vaenga o lavle be tātou tūlafan. Ia, o tātou ye nei le vai tau o le tau malulu ali tumanua. Ia, le ngawa ia kuangi e le whale i o tawa le ngā mū mai anga le la so le ri. Ia. Fa yesu su nga mtanga lunga fui mu. Fa yesu su nga mtanga lunga le lo fui vaenga. Po le ale mafuanga. Ai lo pumuni. O lo iai nisi o fale, o lo iai nisi o no fuanga o fatama ia le malaya. Mua fatamala. Mali lo. Ele ngata I vaenga fui po lo nga umu, o le Aouli. Po ala vanisi o vaenga o faisi fatamala o tātou lua.
O nisi lava o whale ia o wai e kise ua i se whale kong se sioki. O nisi fo i o lao mamauta. O lenga o ngā osi e whala o whasainga. O ila, e te tauna i e le pōlenga o le tātou tunu. I le vai aso vai atu nei ia, nei nisi o whale ia na whaios whainga mtanga lue ngā leo leo. Ia, mamau wai ia o lo ngā osi e whala o whasainga. Tā whiora. E nisi o whale lea na mū. Ia ai ua whaamaonia o lenga o sira wala whasainga i tonu o le vaenga i whaftai ei. E le i se soifua na mau. Mai ua kao o le vaenga lea ua whaisi whatuputupu la ia o le whala o whasaina lava i e nei tonu o New Zealand. Whawhiwhenga o whi mere mea lea ia wai i le ngan tau lea mai whawha le whenga o singi iari. O leo pomoni ia e leo toi pōmala e. O lai iei le masalo mianga lava i e Samoa. Ia. O masalo ai o ngausi o New Zealand o mau kingoa e le ai se masalo mianga i New Zealand o le ai mau tino i New Zealand nei o lo ngausi e le fuala o fasaina e le o toi po fo i malai i le sira fia o le atunu ke le o fale ke le fo i le tioata o lo koko i le la o le nei o le maluanga ka umai ai i e koko ngausi ma whaatauina o lo faila si tele o le vaenga na tele fo ia o sfainga mtanga luenga leo inisi o wala o whaasaina o lo au mai fafo i te tono ni isila nei o ke o fo so lei wala o whaasainga mai kongo kontainari i tumanaba maka o kia so wa faisi maua rungo le malamalama o la au sol kula fungo le wai i au wala au mai wala o whaasaina a wa fai fo isi maua runga o le malamalama e le ngata lava i e official duty a mtanga luenga leo ma tonu lava i New Zealand ma le immigration e maua i whala o whasaina ia o le whanoanoanga e pengi fikir ka ngaka le ngofo i nunga i a o i la kou ia le lano i le kure ia le mea e pengi fikir ke le whasalanga e tau mai ai Samoa ma se lava alum whana o le atunu le anga o tatu tala noai o lo o a afia i le atunu e le ngata i tamali o le atunu o alo ma whana o le atunu a o ka whai pisingisi fo i le atunu o lo o a afia i le vaenga lea i fuala au whasaina o la lava fautuanga o si au 2 milionga lea e maua ai mai fuala au whasaina ai ao i ngā maua o e mtanga luenga leo e koe mingi umara 2 milionga lea ma vaenga whao popu e ave ese mai lo wainga o lona winga e le worth le vaenga e le o fetaui e le ngata na ave ese uma mea tō tino i ate e pe a whai ua wha maonia sa i eise vaenga o vaenga i ana e maua mai i awala e le lea a e koe alu e kong kengo fungo whai kongur ka kofar pui pui lusi lau tō lua lusi lau whanau lusi lau ainga ia manisi fo o vaenga o loa ma mea tō tino sa i ate o no lo whatamana whaisi maurunga a tato tino lava ia i le maurunga le wai ai o le soifu o mau maari o a fo ngala maki ai le soifu o le atunu fa le ngaina mea tō tino o lava fo i tangata o whenga luenga i tono mtanga luenga le malu le aolo mau ia fo la fa sain e le toi po male si de fio le tunu o a fo ia li imta mai ta mtanga luenga leo maari le a wa lu le lenga le ini se la to le sa o lo fa fa puina mai sa fa puina o no la fo la fa saina o no na winga wa ka ka fe kala i ma fo le tunu pe sili le vaenga le pe silo wa le sa ili la nga luenga fo le tau sili i lo ainga ma fai fufu ele ma tuli tu manu wa ia le ko lus furu lenga loka mai oi ele fenga luenga i fa pui pui ali o le la ku ke ava tua ia mo me fuala au fa sain ia ave mana ko kupe a kongula o le mea le kasi le a fia ai pe yo ile ave i kangaka e kama fai e sui mai e ona ko langa makausala mo ia ao e nga maulunga lo mga ukili ma lo mata pepea ona pungi sa i le o lau vai i tūlanga e ono o iei oi pe a mau oi mai vaenga le na vatu whala whasaina e leo se mea fau i le whafunga le atunu ai wo faisi fa tele ina le temine nei au ai ku so le ko ke le ali ku pa tina mta mai tai le na loka mai e fu e leo te po foi mana he wa iai vaenga
Lena moli ai nisi o lo ia. Ua whaia whainga whaale a inga fwine le mapaunga. A vangela na mavaenga i ro tau whainga ngā kui kongua. Tato whalpui pui. E watula whamalo la vai e mtanga luenga o whalpui pui. Mani. O no nga luenga mai e sao la tau whaia. E man kua fui. Maua loe i la tau ia. O kulu mkanga luenga leo leo ea. E whatusu. Susu inga. Ia makaloka mai malako. Mai le o toi mwhaiona nā tia. O lo iai i la tau o le atunu o lo a fia i vaenga nei. O lo nauinga, whamon mole. Tātou a inga, a whai o iei nisi o walo leo o i tono mtanga luenga wharpui pui, mtanga luenga leo leo, tala noa. O le, o te fia whai lo le tu lea, se man whawhonga le atunu. Au ange a vea lo o furkonginga. Po le tō ninga i wharpui pui. Po le tō ninga la vea mtanga luenga leo leo. Ma mek fia kama mawhama i fia kingi ahai. Leanga ua iele manatu. Ya, piri kai maua ua leo leo. So mai le au soi. O kaimi e pito i sili ona, i se upu whawhai ngofi, ngā mokwa i fofosi ai. Ia vaenga e pui pui ai mtanga luenga leo, mtanga luenga whalpui pui, mtanga luenga. Ma ia ila kolo o whainga luenga i kong. Ma lilo. Aisea. O i lātou umo leo ua tauno mtanga luenga, o i lā koungi, ua umona whatautou, lātou te whaia le ngā luenga ma le wha maoni, le wha i tū au, ai whaia i le wha maoni, te tau male ata mai e ngata ilo lātou mawhai. O no ngawinga, o le lama kwa i pui pui anu ka ngā luenga i wha mautinoa, ia wholo umakangakange ia, i vaenga ia sa tautou ai. I ola fo i lunga o telefoni nei walanga o keilo ia i alo mawhana wala tunu tono mtanga luenga leo lo whaafonga mai. O le ua tofu mtanga luenga m telefoni phone i o le ua koi whaafou. Wai tau tailua tau sanga masui. O weke ka alo le mere e le mwhaiunga o ka alo i se tasi o nei le manatu fo le mwhainga su e lo ankomolo antile e kau wha visi mo mākua la kwango su lunga o telefoni. Le mwhainga e whaiet vaenga. O so tu la fono le Soli ku la fongu. Soli tu la fono le vaenga lea. E le mawhaiuna o whaiet vaenga ne o i kia o lo kango su e nisi o lo wainga. O lo kango su e nisi o wo. O lo kango sa ili e nisi e vidi ma sisi o lo ainga me kwa ule fia e la kwa oi. Ia wai e mawhai ona toi su e le ia le history o lau kere fungi maua le ia. E le mawhai ona wha loa mai le mtanga luenga ia te oi. Le kemia whai o ki kanga luenga. Ia. E ki ke ia wala au mai o e su mai lau sunga. Whai su inga. Aua le a vea lo mana o e wha amalie ia mana ongo lo ainga po o au po oi foi. Ma vaenga ma o ila ngā duenga. E pe o le sina vaenga le e ma ua fui lele ia ila tau ia tō lus fulu ina loka mai o i whale pui pui. E whamei ua whaafewhea tu i whafawui lele kengi ia ele whiale mea leo le a tangata wale ina le tau a inga tumanava. Mana tua. O le kaimea ke i oe ei se vaenga la ikiki se kasi le teimi muamua. E yele u whaperetania, you've sold your soul. Ia. O e whakawinga lo wanganga malo ka akua. Ia i la tau o lo o whaia soli ngā tū la whono. E leia se meo ke popole ai. Tala whati tai wa. A vidi mai se si whapea mai siki. E le su ea kangaka lea mai whaian media. Ia o la o ea whai se kūranga i lo ainga. E lei se vae ngā fo lele a mea o ke whako le la o whaia. Ai se a. Wa foi le ele vai ngal mtanga luenga le waka ngo wili eli poki le vai ngale ona maua le pui nga mo o malo ainga mani ai ore kaimi ya sa ore vidi mo kon kadia ya bakul se furu a fele siki ai ore kaimi ke kari yanga kaimi la nga pusa lo maula ma ka ora wori ile ya ke oi o kaimi umala ke musue por kala ya la makori poki o pe la fa fefelo o ile ba tu fa fotonga ya lo mafana wala tunu ai me se fo tamali o le tunu o fenga luenga nei ele ngata e o fo I fo ma I fa ya onga I tunu malo fa monmoli a e lo se va nga fa pe wa makaunga kupu ala fo tuanga bili ala supervisor tala no mtanga luenga leo e maua I se mapusanga mo o I tau fia I lua maua I se puipuinga mo o I malu ainga e se tau o vainga lea e se sila I lua sfunu e leo se ngumera la kiki o le mako kele faisko kele ai o le fisili
o ana fea na a mata i nei soli ngā tūlafono. O lona winga, e ke le fo ila le avangua. A fai o iei se le ni ia sa maua mai awara se iau whaka wing kāwani. E te le avanoa i lalo le tūlafono. E awe i se umai. Kiringe re vaenga re. O la fautuanga i le atunu u mai la tau lo whaingaluenga ia. O le kaimia e ke saingi ai lau kong kalake ma si i lo wa ao ma whai lau tautunga. Ia e tā mau ma e tu mau o i le mea moni le ma le wha maoni i le whaingaluenga lua e au fia e ma le whaingaluenga ma le alofa. A wale kelo e pea no tau te mo solo. O lisi. O mko i lea lai mira ke mere o furkongi. E nganga o furkongi nga o lang kau au. E koe pepe vave au kau au nga. O le upu moni nga. E koe vave at pepe au kau au nga. Pe au ina maua o il tū la fono manu tā ngā luenga. E wa e le whaiana ngā luenga i lo wha maoni. E sere tā uola vai ngā lea. Mai se alum whanau mai nisio lea tunu lo fōu. Ma tā pena e fio o mai tunu tā ngā luenga leo leo. Ma whar pui pui. Wa ai po sa o ia o langona la ia le te mine nei le mafua anga e te fia sa o e tono mtanga luenga. Wa ia ingisi. E ala na fia o mai tono mtanga luenga momo la e fosi a inga o mai ia. Mai o e whainga luenga mtanga luenga. Lua, o la e whaina ia tau whaina ia whaalau i loa ai o ia lea e kasi o le ua sai tono mtanga luenga. A vele a mawainga o le ali sa o le whainga ngā luenga. O na vele o mawainga o na mōli e o le tūlafono. Mai o le vainga fui le lea. Mai sa wa engo fununga i. La wale talo la fotuanga i so ma tu fa fine o le tato tunu. Au ina CEO le tunu o CEO o i me ma wolunga pasi mai au. Ai au inga soli. Ka ina for soli ngole winga foi le o le vinga foi le o le winga la fam talanga. A fai wa e lungo nei tu langa i lungo nga lunga le malo. Po fea la va o ye lo la wina. Ia e whaia malo wha mauni. O te whaaftai i le atunu o mai e aso atu fo iwa i maru i poenga le atunu. O no le tele o teimi ia e mana o le atunu ufo le amai angi se lengi fo le whaaftai ai le whaatino ina ngā ruenga. Peita i Samoa. Ia pino tau o teimi o sola. Ia po whiala vai ka le si o te alu e whaia tātou porkalami. Po whio whala potonga e me se whio ahinga. E le mwheno utali e ina seleni. Se vanga o kanko o wainga, tulor whafunga le tunu. Tangata o lo wainga ia le mai e kupe. O uso mo ku whafingi o kousonga wainga whapena. A whaile i te tonu o ngā ruenga, o leke whai ngā ruenga. A e alu e whaisi ngā ruenga, a meri kupe o lau whautuanga le tunu. Ia whamanuru atu, o ne le mwheno tali e wainga o le tū la fono, e wainga i tonu la vino mtanga ruenga. O mona ni mata ita ina ile fatino ina ngā luenga mtanga luenga leo leo ma tu tele italia ina tupe e foi vainga la e por fa ku o foi va kursala ai mer ku be fa maru no WhatsApp ele italia vainga la e va fe pe fina mai le tono foi le o ka ko ku manga ngari ku mo ba la ngali in ku pe sa mo ya mai dar ka fa papa ai ar ka panke ke ku fa fonga la tu in ka ki ai se ki vainga la ai o le vainga tupe ia vainga e tau tātou tilo e mama taitu ina ni tanga luenga leo leo. Ono i e unoa, ta tala i lea wanoa, mo a wala wha ala tua. O vaenga la i o tarsanga te mata wha malulu atu le tunu. Ngai ki o wha peo wha le ma fofau. Ai le ai, o ngai i vaenga i tau fu nousta i e tunu lau i o fufanga ni tanga luenga. O umona wha tātitia, ia o wā le tautu ina o le tunu. Ma le si vaenga? O le ko kongi mako? O le kaimi foi le leo te whainga luenga ia ui tu la whainga luenga o ke la koe whaisipor kalam. O le kongi a wana i aise mga ko se leo e alu e whaisipor kalam. Ai mawhau e alu ai ai o. Ie ai. Alu waku a foi le lawa i ai le whaalolonga o whaisikako i buki e ka lia mal whaaftai vaenga ia. Ai wangi e alu e sa whaapesori. Fiu whakarisi kire se mea ni whakawine whainga. Ai mori whaaftai fo i lea tunu, ono le anga le uso mātu whaafine fo i a maro whatawa a fo. Kei mi kako, walango kako whapenga, a se maro whafonga lea tunu. Po ala wani whamoe moe ngai whai o tātou porkalami. Ia e hingu e kau mawharipki, e se a whainga. Waenga tau se lini. I le mwhailan tali ina e ni imtamata umtanga luenga leo ia vaenga ia whape. O lava tātou au na le numero tātou leo antu mana wānu nei vaika. Sioki kako leo lupu moni na le toi nā tia. Mai o lo iai, o lo sila fia le tunu.
O le si leo vaenga o lo whaatino le ngā luenga la vaia le mātou pito la au. O le tau mawhaile ina ia whaalau I loa le mtanga luenga leo leo. Ina ia mawhai ona o mai e tātou tunu ta e join ma o mai e whai ngā luenga tonu mtanga luenga leo leo. Wa te le vaenga o mai tau antua mantana pie tau mai foi le sila leo I le tali ina leo tanga tole winga la tanga whaati tainga o asola. Kiri wa ia se leo e kāngia ngā pea yonga rim. Ia, o asola ka kiri wa ia se leo o sai le ulu foi le. Sauli. Ia, o asola ka kiri wa koe ngā leo foi le e pili e se alaka I ka wa ia kui ia mar koe ngā leo foi le e pe ele a ko se lima fukure o mi eri tumanwa. Minga mga ko ele kari ai sabe. O vesi pu ke. Ai, manatua e iai vaenga. O le matanga luenga leo le ka ua il whaperetania o values. Po vaenga I a le lima te itaina il matanga luenga leo mo le whaatatitia. O nisi o vaenga lea o le whaaloalo. O le alo whai lea tunu. Professionalism. Po o kanga ka fu le sa ua kua o le tangata o le ngā luenga la e mama e iei vai. E ina malisi vaenga le ta ua o le valuing diversity. O le winga o lea isa ua wha Samoa. O le talia ina lea o tangata ese. E o mai tono mtanga luenga leo. E le wha peo launga e le ngā ngana. E ka lia so se ngana. Talia so se atunu. Talia so se lanu. E o fo ilai vaenga I o li I ta mai tai mai la tau lea o lo iai. E le o ilo le vaenga e tua. Tu lo le ngana la whaonga ina. Se iu whawhaingo fia ia. Uru ngā li I ngā li I te mai tai. Ia le tau e tātou il whaasamo o whawhawhine. O tampois fo I e whaingo ai. Ta lia so se tasi. O mai loi vaenga ia le talia I fo ila mai lato le kāpea. O lato wau. O le mea pito sili ona tā ua le mtanga luenga leo. O ia ke oe ia winga fo I e empathy po le alofa o le whaaloalo o le leila wa mi o taupulea o le lei o maka I te tonu o le atunu ia o le upamongia I se kara whakaika ia kasi aki kira o kanga le rasta ai maruanga ia rau kala tato tiritilo ia I fo whakanga me se kama ai mea le a le upamoni o isi e la tau pito sile o nau si tai lea tau si e ina o le tula fonu. Kasi arki kiro kanga kai pea mai ka. Ile te tilo whartangata mai ai wharpui. Ai leiloa, o nisi ne yo I la tau, la kokele iso li a se tula fonu. E tā ua la in matanga luenga le leo male malo I la tau ia. Mua o lo la tau si e ina le tula fonu. Mari. O lo iei a mio pulea, a mio tau loa. O iei tanga ka fuilele, o lai sau I mafu anga le lei. E fie sau te tonu al mtanga luenga. Ina ia fiso soanida, I le lau tele. Mai fa esu e fo I mtanga luenga leo. O a winga o pe aia. E fa matala po ai lolo le mtanga luenga. E iei se so tanga o pe anei mai ni soni ngātu la fono mani fa ala tonga fo io kinki. E re kari inga la mtanga luenga leo. E se ta uol vaenga lea. O nai fa aftai fo I le ue a mai el vaenga lea. Kasi arki kilo I le va ainga fa le tangata I le oanga va. Peita I o tua atu o fōlinga I ki kilo iei. Leo le tangata o laia nga va. Pa wale o le vaenga. E iei mana unga fa apitoa po tūnga fo le leo ngase tūnga. E le mawhai ona a viei o mali I matamata I o mtanga luenga leo. Disability fo ie. Ona e iei le whai tetenga. I nisi o whai unga ma nisi o le whai tino ino le ngā luenga. E leo ato atua. Ona o vahenga ia. A leo pomonia. O lai tu ua wanoa. E vai o Afrikanga ka lai maua langa sala. Ai maua lau sala I dunga langa ko au wala. O lai maua lea wanoa. Mana tua lisi lea vanga lua sui. Ia sola. E kasi longa maua o esa o e whelo I o nā I lunga langa ko au wala. Ai mori o le tūlāfono. E ren whainga koe le inga e apalai. Peita I ane le taimire nei. O le ua whaatanga ina le maua mua oi. E helo wawano e whaine apalai le mtanga luenga leo. O na ilo le I la tau o le vahenga lea. Wa iai alo ma whanau o le o keilo. O le ua umauna. Wa umaunga whau umai la lor korisi.
nga maua mo whelo i onga. Ia. Aoliana, maua lea vanua e ave mali mtamaita i leo leo. Lea la Nga ua. wila whamalo, whamao ni whainga ngalo ngalo. Ia, wasala mo mai le mea nganga whai mo. Sala mo mongi. Peona e tau, peona e siringi. O leo pumoni, o lo to tele anu whana o la tunu o lo wo e se mamtanga luenga leo leo. Le wo i Australia, e lo te po malai. O no lea, o le selini o lo o whame Australia. Mai e ave la wha malo, e ave fwoi wha manu yanga mamtanga luenga leo i ali i matamaita i o mamtanga luenga watu. Walanga lo pumongi, po le alo unau. E ngongofonga yuso mtu whawhindi o la tunu i kongo mkanga luenga. Alanga o kere la koe kongi la ko mo ke sipe api hantu lo whawhonga la tunu. O i, le tu ua wanoa mtanga luenga leo. A whaia o e fie malanga i Australia. E sa ili manuia wa o e malu ainga. Manga ia. A e tatala la wanoa pe a e to e fie fo i mai. Mantua la i ere te mi le pia se vao le lima rifito sanga le tu e wanoa ai. A e koe fie fo i mai. Ia e sa ua whaatino nisi o vaenga la haiti fo i e. Ia e koe uruma tono mtanga luenga. A e ova kulo mara taimidia. O lo no winga. E ke koe fo i ai la lor kako kulisi e koe wha awa o mai e la wa o ngai toi amata mai e. Pe a whaile ua umawhu fonga i Australia. Ma e toi fo i mai. Ia e o le upomoni o lo sa ili pea nisi o le atunu. E anga vaa. Wa lupu moni sa seuman. E le wha apea o lesi oki. O nga au mai leso o sisi. A whai ar whainga ngā. Ia mokin mkanga ngā kākou le ai. Pei au na utau ora te mo sola. E mo i au lo o sioki mai lo lava leo leo. Pei ta iane. E maualunga pea le tūlanga e te tauna au sia e le atunu. Ina ia vea i o e mali i matamata i o mtanga luenga leo leo. Malo. Ja, avele de ja lau mole tola gang fa te tele tu manwa. E lau trenga e po lau sunga vele lisa tini le tanto wa polkalami le diva ngole fefio le wa la fai. E antonu fo io na e inisio mata butu toi. E fai uma ele tanto filo inga malantonu le fefi ya malu le wo sa mal pomisa ko. O lo ise polenga i nisio matua ma le atunu o no nisio vesinga o lo tupu pe i taimi o ta'alonga alum whanau i lakapi, netball, basketball, liki, matua, ma le tātou tunu wha mole mole, e leo se ngofuanga i ke alo e su e sau fusu anga le weekend wha mole mole. Tu ulu wha tuanga i li imata maita i lau foli o lo o whaatino ina i a ta'alonga alum whanau. A wha e yeise vanga i te lo fia ai. Tala noa i le whaia o ngana i walolo o ta'alo. E ave se kou wha se ama se tau ni poti. Pe a whai o i eni vaenga o tau le fie ma tau le maari li ai. I le whai unga sa whai e la foli. O le fusu ma le wha misa. E le o se tali lea wha mole mole. Ai se a o lo la matia i ma alo ma o saunga le mu. O alo ma whanau o le tunu. E se le tau o le vaenga lea. O le si vaenga o ta o i la tau le o lo nofo va ia. I e iai lo whai tetenga. I lo i oe lea, i le matanga luenga leo male whamasinonga, e maisi sio lo ainga e nofo wawa i ate oi. Sila to to am whamautinoa o whi kaui kaimi ia. A wai a whai e lusu mal whai tū la tara whateitai. O le anofo wawa i eise si lo la po lo mauka. Wai mai tū la whono, so skaimi a koe mkanga luenga leo e whai ia, whai siaki. O lo no winga. E no o atu i le tae au, e o aku i le Aoauli, e o aku i le pōngi sā, i le pō, e no o atu i le kūrua o pō, ma o pō wawe au. Whai te tere vaenga lea, ono wai e ni so tātou tunu o lo o whai tio mai, so leo mai leo ngō mai, fo isi leo le kōru. A whai kūla pe, kūla aku kū mai, fo isi leo. Se o kale, leai, e te tau ona e sila te toa i kaimi, e pe whitau i ma oi. A wai wala no atu mtanga luenga leo e whaisia kia. Ia ina ia wha mautino. A wangi isola wai leskanga kai laku nge siaki. Nganga umai arku o leo se wha mala maru la ko whaisori ngā kūla fong. Ia kumkanga luenga leo e siaki o kui lisi kemi. O la ua moi la ufo i mai. Ai o le mafuanga la le tene na whai ia siaki wha lau suso o mtanga luenga leo e wha mautino ai. A wangi koe aru kaka le whaisori ngā tū la fono. E tā ua la lo sila fia mamala malai vaenga ia. Ai tele i oi. E sau se sia e no fa vai o lo fa si fa le tonu le tau o lo no winga fa i te tātou tunu e lo te po mala e
Nei se alo la tunu lena maliu le vai aso le nei I lena malemo. Yo I muri wai. Wai fa mo le Samoa. Ia o le vaenga le te vai o lo fitina I le tunu ai manatua. O le alo walu ke fango ka peke alo ke savali na oi ai lata I se vai. O la la fotuanga. Aviso o faula. Mari. A e pa u pe sa ele va po le ala va se vaenga pe ki se e anu le vai a o le ye loa lo o faula. E a ngā whainga kau wha ma whanga I lo kingo le manu lula iai. Ai a whai e lo le leile tau. A weke ngau ngau le ai mau lo soifua. Mari ila. A wafo e ke ngau ngau le wha malu stino. Ai mau lo soifua mana mati e lo saunga le mu. Longo lo a inga pe a whai e te sila fio le a e savali. Ngā o oere ko ngā vau. Yo a whainga savaringa ke e lua vea e ruwari ngau. Whai ke le vai kana. Ia, tātou wharkalapu. Ia whamona mole le tātou tunu whaima se lo whai la tu ona pisinisi nei. Ona I eile vaenga I ona tāpuni ai pisinisi nei pe a whai koke a kuko whaamisai. Ai lolo ua mawangu mela saud whale. Mari. Ai lolo whai ua e si la fia o I se vaenga o ele o fia I se si o lo tō tāwhau. So isi se wharkalapu kia ka whao e ua kenga whangofoi o ma whaatuputupu ai belo wita mo o se vaenga koke misa ai. O le whautuanga whamona mole. Ia wa aile leila tau le la kou ka whao e le ngata I waitau mafa. Ia a o le soifua fo ima le saunga le mu e whai keke I la matia e fo I ni misa o le atupu. Ia nai vaenga o le si vaenga ia. Ai le whai una tāpur kalame ia e o wholofa ma whaamoni atu ia sa soifua o nisi sio mātou wa inga. Mari. O le se fulu o le masina na nei lena a toa I le balus fulu. Pe anga whape o le so I fuasi ukama a o lona tua fine, si ona tua fine antifai vivi matai o lo iau stadi le taimina nei, whamni ele tua mami lo a soifua, o monta usanga se te le tātou te mafutai, e whape fo ia whiunga tupai Samuelu Peti tupai, ia mala fine ia peta, whamni ele tua lo luasa soifua, ma ua pēla soifua lau le lei, o ni asa se tele. Tātou te mafutai. Whamni ele tu e lau tō whāse manu, ia whapere tausi. Mana I ngā li, ia wāwhoi ne weekend, e whape fwoi le lo o tātou tunu. Mangkua se man. Lei a se mafua anga o le alo kai fua oi. Pea e kamali. Pea kamama ke ngele. Lei fwoi se mafua anga ke mai ei. Pea ingua whala. Whamni ele tu o tātou tunu. Mua se weekend fia saunga le mu, manuia le lofo le tua. Mana tua tātou numera māsani o le tas. Te wala awa mtanga luenga le loes whaula whafose o lo tupu te mene nei. Tasi o lima e le ngata I lunga o le telefoni alo penga te whailangi me whaina e whaongaina. E tala noa mali po tēni se wahenga le mtanga luenga le leo. Ai leo se whaula whafose. O lua tasi o valo whaiva. E mawele fsosani mo I lau lavanga ngana wha malulu le atunu pe ai vidi mai leske mo le kalia. La fisinga makala malum kum kamaiki ya pe la fisina malolo ai toi fa fo ia tualva la vole tunu ma wo la vo no fa mama la ma va ngol tu la fono ai me so la wo ya to fa mo le tu ta tu tunu fa ma ngalo le tali ia lo fa ta va fo sa wo nanga o le te mali la sila ma la fa fonga tau pilo le lo fo le le verso fo mo ki ngo aka ua sa vea a wul fo sia ma so pe mai ya ma ua sa un e ko ma la va fa mo le tu e fa funga ta to tu felo il verso fo so fo mi man via so fo ia o le sunga le santini le to fa ia tu mar va sikia shu ya ma le tanto polo kala mena o e mal tu la fono ia pa le matanga luenga o leo le nei fiafi e lima tei nai fo i le tanto anga ia tu le fai unga o le nei vai aso kama le lima kengi le se me kupu o lua tasi o valu faiva e le numera nai te wala uma iei e le o le lua le vave au o le kasi le awa uri mwhinga e wala uma iei e alanga e o la fui e fia malo lo sa tini e po la fui alunga iei e maka I wharakala puru ngā kai mio le vave au And
In this update, health officials in the Democratic Republic of Congo are calling for more help in the fight against Ebola. At least 100 people have died of the virus as confirmed cases climb well over 600. Authorities on the ground are concerned the outbreaks become a game of catch-up, with the disease possibly going undetected for some time. Doctors Without Borders coordinator Dr. Jean Didong says support and resources are stretched. The laboratory capacities are not enough. The government is trying to scale up, but we are not there yet. We still have a long way to go. A power outage is believed to have caused water contamination in the town of Waiouru. Jordan Dunn has more. The Ruapehu District Township, home to the Waiouru military base, is under a do not drink notice due to high levels of aluminium in the water supply. A notice sent to residents says a power outage earlier in the week appears to have affected the treatment plant. It says it is flushing the plant and will advise the public when water quality returns to normal. The plant is currently being flushed, and in the meantime, people are advised not to consume tap water, use it for food prep or brush teeth. The short-term risk of consuming water is currently low. 8 people have been arrested in a Queenstown drug bust, including security guards for local bars and clubs. Searches carried out over 2 months uncovered cocaine, ketamine, liquid ecstasy and MDMA, and more than $120,000 in cash. Jamie Cunningham has more. 5 of those arrested were working as security guards or doormen, and a security company's lost its licence. Detective Senior Sergeant Steve Sultan says it's particularly concerning trusted frontline workers were allegedly involved. Further arrests are possible. And AI could soon be doing your shopping as Visa launches a new feature with ChatGPT. AI agents can recommend products based on prompts and now complete purchases on a user's behalf with confirmation. And that's news. To sport, and South Korea have bounced back from being a goal down to beat the Czech Republic in Game 2 at football's World Cup in North America. Oh Haeong-gu entered the fray from the bench to fire home the winner 10 minutes from full time on TVNZ. Always in the middle. Substitute gets the job done. Korea from 1-0 down to 2-1 up. A 7-strong group of boxers have been selected to represent New Zealand at the Commonwealth Games starting in Glasgow next month. Boxing New Zealand and head coach Billy Meehan won't travel amid an ongoing review into bullying allegations at the sport's national body. And one more win and the Carolina Hurricanes will be Stanley Cup ice hockey champions, having beaten the Vegas Golden Knights 4-2 at home to take a 3-2 series lead. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Ole Tim Lagula Valanci lewa 5 minuto te ne le July fa ia fa mau leilo fusi pau ba ai lo pi ke e tango malia tu yai ia ba fe o ngai kumur ko ka vale ia ma o ke so nga akale o kele ma ele o kele kongor ka vale o fa ia si le vole so ia tanto wanga ia tu moli o ilo mota polo lao ia po se take away foi ngala ia fe mo ai ke ia lu ko ai ngal ngi ia Hello? Mom?
whangau mai o le kama. Olai oi whakau fo ai whaai umai I apia. Mam o ke leo fo se ua o palo fia fia e mai mali fai oi avele. Oi ai swinga ke kele. O makua alau kama, oh my gosh, eu fele fele. Kele a ofisi lo o fia makua ngai ai au uro lau salu ongiri solo wha vai vai. Le mawhaia ongo o kua oi lau pele sei kau su e aku se kupe mamakakalo mai ia kele. E loka heta ye he lava yo, mo tu mama yo. He lava yo, he lava yo. Te kau e tu mama yo. He kau e tu mama yo. Mama yo, tu mama yo. Alo te tu ke. Mo tu mama yo, tu mama yo. Apa heta Tele mana o lava e fa a pele pele o ene I e matanana e nana lava lo ua lofa ai fa a polonga o e pe e te ma sola sola e te fiu lava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo tofo o e fia ilo mea nai e ilo roto e ne I e fa a tanga file mai ai o tutonu o lo loto na fe ai ole fanga ole tama futanga na ona feo feo I lava ele itai tai yo se tai mi e sulu ina I se mama sunga se ilonga ha e pasi ola usu e na pe e te lava ono sai fa ato atano no fomoi ai ua mautino halo halo fai o ile oti so a fa alisa o atu Lea lo famoni lea o te no foma ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fatu It's a fulava, it's a faali wana olo u ata mo u pati pati Wati lenga auto faali libe a uba ayato e matangi tangi It's a fulava, it's a to atuli ina ia suya ya winga faali Te to fata fa o ela u hani be te lava tatari fa afita uli Awe keika, awanga ya fika Ngalo walo fwe whari a lu mai kaika Te mao ya e masangi a sore aka ngā sore hangi E ringa o se fia fia e ke muwaringi la langi O le mafu ang le ngā o whaari a kou inga le anga Te mao ya e masangi a soe so wai o le masa Awa a whai pui pui linga o se fukau sanga E lika la i le oke wha au le ai o nganga A o makiwa, ka lia a kele o kupe fia fia Ka lia le manguia, ka lia le mawhakia A o lea o wa yaku ua lewanga e saumia Beli lo mai mama, te koro le manguia E te fiulava, e te whaali wana olo u ata mo u pati pati Wahati lenga o to whaali libe a uba ai atu e matangi tangi E te fiulava, e te to atuli ina ia suia ia winga whaali Te to fata wha o ela uhani pe e te lava tatari wha afita uli Fokua o kia o ela ua mio ngā ia e whai ia O sa wai whai pare busu e wha au au le kilo e whasia We make that story my excuse wo pare pasia Kile furfulanga le kau mu me sea sea O volo maso salo se kuia lo inga inga Wha pare pale pea o e inga ngiwai pe mo sasa Kama whakanga e pei o alau ngaka I lungo kapa E makinga ka e suenga ka se alo whai ngaka waka Ki kele a pesenga ia e makua I le o Au au ka lai kau whalili Ai e se lo o rufa wha mao ia o ino wow Yo! Na o faita o ela o pipi a o lea ua leva na e sauni Wa o wila o e ua sili wa sa o hale tangata na o fili fili Mo I o tele te solo muli o oiolo o tofi e o ile o ti
Pesa o ela uva aisu. Is me bikini ai. Mama piti ile po. Alongside DJ Crazy. Ne iyo uma waluma. Oh yeah. Ine ma Fofogamua. Ay mo ne olete for I know a little muunga. Say ita umanga. Be afa ye money. Oh I sa uva ai ai. Le trinele no musavali vali. Se peri uma oh oh. Oh oh le trinele.
saputea ele olo Uti pule luloto Afuni ukuwa elafo Uti mangano Isang labas na aso Ito ay may Yay level at time utilita Asoy Ule oy no la Soy na fufa Pala mo nga kama Wala yang ayume Ito ay may Yay level at time Saputea ele olo Uti pule luloto Boa funi upu wa elafo Uti mangano Sang lava se aso Itu ai mai Yai lava le temi utilita Masui Ule oi Valea Sungai pa mai po ole a eu bingo ngi mo mea mo fongo ma fo pe fa pe e lo ku fa ku wa e wa ka fika fea o ulu ma ko le ma ku le kinga le ni mea fa amole sunga wala valea o ika fo I wa uma se manga ai u ilea sa wi a inga e an pe yang o fa ya o e ki o mai fa fo ngai le sia ro mai se fa lo roa nga fa ye sunga ga yo kai le uma ko la o ngi ba ni pe so e se nga ma winga nga o le yang ai po yo mi or ka ai ngo fa am kai nga fa ya ku ma wole o ba ai pa se mai na wa o nga o le o mai nga o la nga wa fo sunga o le ba nga o la yo e wa ya ai fa mai ka si me ko I ma si nga ka wi ko sang ko fa lo ma ko fa wa ko ai ai so sa mai yeah Time to let time Masui Ule oi no la Soy ma fufa Pala mo nga kama Wala yang ayume Soy mai Yay love all time Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 dale duro, te pone bien loca cuando a ti te toca, toda la sandunga en ese bombo te choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, no matamos con el shakey, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Lumata ngo fi na wa ilala, be asulu na yo love for le moana ila le masina o mata ango be dina tauta pelano lano wa ite yo susana be o sei a eta oto wa tunga afai tele tele yo yo man next to my dama puta tele pelo ya te ole la masu de yo tua oila masima auto mautino au bisia oya ole ma we papu sa taulo never mind la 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 yo love to there love for your love not feel love there vale le love for ile ya e ma we for ile fuli malaysia never mind la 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 yo love to there love for your love not feel love there vale le love for ile ya e ma we for ile fuli malaysia hey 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 till I find it out of hey, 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 hey. Oh, I'm not even know my life, I'm going to go to my bed, Baba Mau. And my malu lava, oh no, yes.
le o uma vai ko fia me le fue me ko ko o lo da ngai ko si ai nga mo mai fo o malu mo pa ia e fa me le le lo la ko me fa sa ko la fai pai me ko ko o nga fu fa sa le ala la ko pule nga wa wa nga e mo mai pule sa le aula pai ko pule malai fa le nga fu ma fo fo nga i fo mo fa me ye pule sa fo finga o lo malai e si o mi e fa le lo ku singango le ku malo e pule a sa o lo malai fo o ma ki ai u au pa solo me le ku sa le ngo le kala mala mala mai ku fa ka si fa le ku malai le kama o asa pa lo di sifo ma pa lo le fa le fa e pule pa lo ni i lo malai fo mo i lo a se wo a fo ki ngo le kama ma au le lei sa la fa ye o e ngo mo pa io le kala le lei me mi kai le lo ko fa ma sei wa sa fa la le lei le mo fa me ma fa le sa la fa e au le lei If I'm in la la la, you look good to there. La fa you low mut, feel it over there. Fa le le look for in the air. The mama fuck you left fully Malaysia. If I'm in la la la, you look good to there. La fa you low mut, feel it over there. Fa le le look for in the air. The mama fuck you left fully Malaysia. Hey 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 hey. C'est la faille out the lane. Hey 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 hey. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Tú la ves, cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa. Y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá. Ladies and gentlemen, my name is DJ Blessing. Alo George, e a mai le pou. Ngo fo ngai nga le fise ko mamarono. Awa le so o nga fai fai mari e o le aso le kimu awa le babe se la fia. Me i mai ko manu rap bla bla. Si baba ye pese solo mari e lo wa. Fe ula me se fika mane pite fa pa o. Ye mala a ko le me pese mai kio. So mai it's tonu mai tonu. Lue mai lue fa no no. Siva ma. Siva ma. Feula mai o ka sa fomo. Mai lo manava fa me I tonu. Siva ma. Siva ma. Fa ali au tanga mai siva fia. I would take the bullet out later. Fire away, Anna away. I would take the bullet ile au cowboy. Fire my way, it's a papa you. I wait to body for me, love you. Fire away, Anna away. And in my way is out fasty man boy. So my it's tonu ma tonu. Lue mai lue fa no no. Siva ma, siva ma. Feula mai o ka so fomo. Ai lo manava fa me I tonu. Siva ma, siva ma. Ia ole atamale happy ele fia vai mai mino oli vai lo que le fongi kongi I se pa povi o ula ia o que le ko ta koka ma fai me I kon wala vanga se ai fai me amoi baila ia e follow mai ia o TikTok Facebook fang kumilo so mai it's tonu ma tonu lue mai lue fa no no siva ma. Feula mai o ka sa fomo. Vai lo manava fa me I tonu. Siva ma. Siva ma. E tota mai pato na over ai. Le pato la po ai pato la tete le mana o ai. Tasi la vai pato o te mana o ai. E ala mai lava I le vilo ko mai. E oi tai le vai. Te tangi si ai. E tangi u te tani tai te le mana o ai. Tasi la vai pato o te mana o ai. E umalo na tangi le ka ele sa. Lima mai lunga, gongi mai lalo. Sa o vai awa eke vabe. Pa ayu se e vai nge I mo prepa ave. A so fu si pa nge I malanga lo o fuai. Vai de lunga, ua makua
fianga sui fefi loi le rivang o le fefi reo le aso for Riley e wha velaila u kuka ma e arusa o e le tau a ingo lo wha muri mai. A talavantu i dai me le pone Australia le uso ia vaa le seu limito le foa e le talia le mtanga ruenga i lanto e inu a lanto fuara au ia e a vea lea mamalu o le malo o le talana mai le sunga le Santini atu morvao e tanga le au faitui ai sa le au inu fuara au o afale Julai lima. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le lango malo si le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e talo fala. Amata ne ni tau sanga e lua o luto. O whaale anga ina le atunuu o Aotearoa New Zealand i lo longa mai matangi i male a whao kapiri ela. O le mautonu ma te meme a, tangata umala. Ono o le tele nau nau, o mea te o tino o tangata o whaanga ina o lau whanua o wala. O mali liu fo'i i a tangata. O sa ili, ma fasili pea ma sa ili se tali, pe aisia ma sa ili se fufo pa fita uli. Whaatalo no sui o le malo, ma tangata popoto i whaalawalawe whaanatura. O tusi lima fo'i. Solo tangata o tua ia is tangata ia ma whaalawa tonga ma company. Ai o le tani lea a yopo, soma lua wha iwe fitu ma le bala. Ia e fasili manu mai wha, la tu te awa o mai ia te oi. Ma manu whelelei, la tu te wha ilo mai ia te oi. Tau tala i ele, e a o mai ia te oi. E whaamatala mai fo ia ia o le sami ia te oe. Mai tau le pupo ngā o yopo na le ai se poto le lalolangi na mawhai o na maua le tali e mapu i ai ti ngā o yopo. Whailo mai e yopo, a o tātou whisili pēr aisea i o le global warming. A whemai o le iloa e manu mai wha, o manu where lei o i o le sami. Le mafu anga o whaalawe whaanatu. Na whai ele tua le rorolangi, ma mea o iai. Na sila atu fo'i le tua, ua matua ato toa malelei, ma fia iai. Ai pangalea, ua whaalea ngaina e tangata le lalolangi. O le watangi maui, le lalolangi, le la uele ele, ona ua le tausia le lei, e ona tangata. Ia ele lei, ona tātou teu ma whai le lei a tātou la pisi, ia ma teu ma alofa i lau whanua na whai ele tua mo tātou. Wa manatua, ele lei mo. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Se maya ula fano ile afi o le taunu unga lena o ala o satani e sua mali e fa aniu a ati a o le afi a asa i kena lona tali fana wale atua ta pena masa uni ua talo tawi sa tulilo aina pea uele amanga paia a o ufatino le tale ni ma o fa afia o mea ale lalolangi maletino ua o taia
Ina ua urufia lo uloto ele anganga paia Tama vale vale ua ia fili filia Molona fina ngalo ina ia o faalia O mea nilo ua ia au maia o te whaailo atu O lona matautia Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toia lofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Ile taimi lava lea savala awa ile atua I tulu inga ole nei lalolangi atua Tangata o Israelu o I fea mafia Fo I maia I te tonu o tou safa atafia Ua toe alofangia ina elo utama O Israelu olona nu umalana fea ngainga O Israelu olona nu umoni lea I lalo nei Malona ainga Tate te e mai nisi ile nei whaalinga Se watutu sama toma se ilonga o mea ewa aya Ao fea o lou wha atua tua ile atua elewa aya E a fio I mea lilo aile o le wha le tino Wha aya I lunga o lou o lea ua taunu E pule o lea tua I lo uloto e ala mai ai lana upu Ta ofi mauia I lau manu le na sa e tuli Nei e toe tangi tui Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Finangalo o lea tua e ui mai I mea mawala lalo Pale wha tau wa ai a wala mai ai o lona mana Ai ua tau solo mua lava I le au ke risiano Ona fai upu mai maleva ai mawalalo Ua tou fuaina mai au I le wha le tino Ai ua tau aso tau mata I ala o ke riso Ua whaailoa mai e lea tua I tama vale vale O lona finangalo Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua wha ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga
o le alofa tunoa Salave ina I oanga sala le lalolangi atua Ua faa mutaina ele atua o le na avanoa Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale vale ua ia fili filia Molo na fina ngalo ina ia o faa alia Awa ele faa vavau na fina ulea ngama ulea tua Mama natu o tangata Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua faa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua faa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Ua ia tapunia ina fo ina fina unga safaya e tangata malona anganga Fofogamua na tolumana ve misi lukisu ai le divang o le fiafi ma le pese wa tolunga tuile polkaramenda o le rimo o le fiafi o le so fuile a so se fulumale lua o le masino yoni lua fe luas fulumale ono mo le ilanga fa tai le sunga i le feife au ia pastor soliolo longa ma le tatu polkarame elenga tai le so ia o le foi via so antoia mo pel malo se le tino sili ai la le nganga wale tua malona fingalo la te mo le fa poponga e le tembi masani la so antai au a jalavanti ya Michael le tua lunga e le fa mai o fola ye le ngima le o le lo marco Samoa ai malo e lo mar Chiefs ya Crusaders yoi e le tema mouse temi ona matalia le talonga le 5 minute te ai le fitu le fie videi ja stemi ona suiele on de forva tasi mele so ja sau sik for do se tote ma futa si o le po ana nei
fatu sa to line. Ia fuaini aso ete. Fai moto fanga io na paulo. Ile vevela ole mangoto. Le matina se susumu mai. Se sulungia ila una ai. Ila upele pofea uyai. Maungai se mufulu mai. Oh ananafi na etio ya itsa. Ilo walofa eleso fa aloaina. Oh anapo la euku ala ulima. Aunei ua enele a isa. Oh ananafi na etio ya itsa. Ilo walofa eleso fa aloaina. Oh anapo la euku ala ulima. Aunei ua enele a isa. Oh ananafi na etio ya itsa. Ilo walofa eleso fa aloaina. Oh anapo la euku ala ulima. Aunei ua enele a isa. Oh ananafi na etio ya itsa. Ilo walofa eleso fa aloaina. Oh anapo la euku ala ulima. Aunei ua enele a isa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. O le siu whakamali na mauto tasi le nivaenga le fiafia ua tawalunga tua i nā ma le tautua. Mo e sa mo i le nei aso whareile ia ma le nei fo i aso. Manu i tele i la ngā tu le whaenga le niva i aso ia wheo nei tau wha mai ani ngā luenga. Ma futa mai le tautua le uso ia sau. Siu whanua seu. Leo le anto ma futa i se o le fuisa teimi o le poa ana nei. E oi, tapena mai ali ia o Gold Crusaders i le kanko koko Samoa. O le la ua waku ma wakungi kanko whalao a fuili. Ia e po whale le ierka ko i ngā ki re fiafirki. E oi. E kanga le fia ai sa le fia o le vali. E ora mea ia uma o ka masangira kokongi. Ia e ko mai fuka ko karangora vea so fo. E oi. Ia ole au ai malo singi. Ia ole au fui ngā ole amanu malo. Ia ma ole asa o tuai le sa ili ngā champi. Ia po ai o le Hurricanes ma le afo.
ma le blues o leo le fa pele o manu mai le talo ngai le fia tai au ia manu ia tele la singa o toi ma finga manu longo le po ana nei ia mo le fai unga o le rifa yes po fe tali alu ma vea fuala io e ma weke kango foi fuala a wala ko inga po le lo ma ko o le mea ngai e ma ko i le fana ai fa mai lau ka le inga o pen kolo wa ye le pen kolo lang pingi ki pe lang mo ngari Tolo ima tautu Male penisula mai molino Le tai tu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungia ia umasia uhani A o masa vali vali Le masina se i esu sulu Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasia upele Samoa nei Ai mana tua pea o polu O le ingole o su o motu Ele mawhai hanga o na ngalo Le tape mali o mai singano O lo o nofo ai tine matama Alona awala lau papa Le masina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i vai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese